Amma atçıgıya belem bolga. Istatıyalar, ahtığılar. Biçik Jokuskay 2-5 syl. Altta 10 syl. Bastakı 10 syl. 932, 932 syllar. 917 syllagı sas çıçımaq 4 klastag oskolatın mössüyen pansiyon kömetünen büteren barammın. Il qamnatçıttara iyelaq ağabar kömölöhün butumaydana sırıttım. Korakka aras bulastar olarıysar suraqtara ehiller. Bihexe tı jonun ologo olarıybat. Bay bayınan, jadaŋıtınan olorobut. Men üereniyekpin naha bagarabın. Tün tülber, künüs tılbar, barıta üerener ere aydannaqpın. Ağam abalanan eterinen, üereğinen sıltan örü sıtammat kehe bollum. Ol kurduk ühüs sılbın olorbutum kenne, 919 syllağı kıhıŋŋı tımны muŋutan turdagana, korakka kıhıllar kıybıttar, diyen suraq kelle. Keniler baydары öhür, jadaŋılары öyür jonnor ühü. Bay battalın uğratıqbıt, siri duhanan, kihi aqsanınan töŋetiqbit. Kim barıta beyete ülelän ahıq tustaq. Jon barı üereqtaq buluq tustaqtar, diller ühü. Moskovaga oloror Vladimir Ilyich Lenin'den tün qarağanı kurdattığı görör, sıtığı qaraqtaq. Bar jonologun tördütten biler derin öydöq kihi. Ol kurduk üereter ühü. Soroq kıhılları qayqaan, soroq kenileri siren etihiler bolallar. Min üereniyekpin olus bagarabın. Kıhıllar jon barı üereniyek tustaqtar, dillere bit. Onon min keniler bulastara kelbititten üerebin. Bagar min eme üereniyeğim ebet. Nöŋü ökühünüger, 900 syllaqqa. Bihigi ulusput kiyiniger, bıstar jadaŋı oğularu belem aska olordan üereter. Internat diyen ahıllıbıt atırda. Onna uçutallır bihigi nehilek gihite Petr Afanasyev migin sürdäq ıraq sirgetiyen taharan internatqa tuttaran kebiste. Beyem kurduk elberispit taŋastaq otutça oğa ortotugar bola oqson. Altta klastaq oskola behis kılahıgar üerener bollum. Vladimir Ilyich Lenin ıççat soyustarın soruga diyen komsomol ühüs siyehigar eppittilin istibitinen, üreppitinen, ürbütünen bardım. Vladimir Ilyich barıtın meha tus beber tuhayan eppit kurduk. Onuttan ere taqsıbıt oğa onnuk öydür gına jignaq saqalı tılınan satan terden kepsir jonnor bağlara. Kommunistar, komsomollar diyen bayga battalga ölür östök jonnoru ele beyelerin billim, gördüm, ehittim. Sahırı Korattan Platon Alekseyevich oyunuskay taqsan, hebeskay bulas onna kini sirjiten tuhunan, norot sırdık keskelin tuhunan, ot kurbutılı mitinge eten tığınan, bar jon süreğin üyrünen örükütte. Bihigi internatqa itilläççiler, saŋa oloq manılaq oğolara, samay inniki kakkaga olurdu bud. O, üçügeyda ete, onno, min sanabar. Platon Alekseyevich uŋuqtuun ürdüğü, Jühünnün kerkaya oqson baran, sebeskay bulas norokka tosqoybut jolun sorgutun tuhunan, sühüq tühertän, eten tığınan segeljeye turara. Ol kıhın min keter ırbaqata da soq bollarbın, behis kılahı üçügeydik büteren, ofsayınan da urukkubunagar balatça saydan, anı kühün altıska bıdın orduktuk verener ber kıtana qaremneni kıtta doyduladım. Ontukan bara, baydar ürün bancıttar diyen külük kurdu külüköçüspüt kütürderi hebeskay bulaska utarı turuoranlar, grajdanskay seri bolla. Oskolalar sabılınnalar. Min ürener üörüm bıstan qalla. Jon site üörektene sayda ilik bolan, ürün bancıttarga elbək kehi kolbasputa. Onnoğor soroq qaraŋa qamnatçıttar da bağlara. 902 syl mus ustarga grajdanskay seri, saqa seriger ügennän turdagana, saqa serin maŋnaygı bolşevik salayatçılara, norot atıttan kördöhülerin Vladimir Ilyich Lenin ılınan, Rossiya kiin siterilах komitetin uğrağınan, saqa avtonomnay hebeskay sosialisticheskay respublikata oloqtonmuta.
Sahan oruota beytin istoriyetigar qahan da körsübetaq, ulahan üürüyte kötüyte bolbuta. Ütüye köngülünen hebeskay bulaska beriner ürünleri buruydabakka, eýelek olokka tönünnerer tuhunan amnistiya taqsıbuta. Ulus nehilek sanata könnögün ayı bastanyystar baranan tohtan ispittere diyen suruybuta itikem tuhunan Platon Alekseyevich Oyunuskay aspıt günler jıllar diyen ületiger. Itikemge soğuruttan Karl Baykalov onna Ivan Strot kurduk. Nürgun komandirdardağ kıhıl eterätler kelenler. Ürünler orduk öhös öttülere kırgıhıga qottor buttara. Eppipit kurduk. Iti jıl aqsınnyıtıgar ısısırыс oloqtonon, bihigi sebeskay iye doydu butugar, keni bары bırattığın orottargar istoriyaga kirer sırdık bırahınnyık, ürdük üürüy bolbuta. Iti 6-10 sıl annara öttünägini, min biligin dağını, gün bəğəhäňi kurduk öydübün. Saqa bar jona hebeskay patriottu öye sanata deriňän, üýerek qatardyhıta küühüren, Lenin partiyatın tula tümsüde çiňäbide. Saňa oloq tututa, töräbit noruotum üýrüýte kötüýte, sergeqsiyite, migin 16-ta, 17-te, 10 agys sastaq, kıra üýerektäg jadaňy uolu, emie sörüý tardanılan küühüm kıyarınan üleleppitinen sayınlar bıtınan barbuta. Eder ıtçat ülega üyerekka ere saydar ebät. Iti 2-3 syl ustatıgar nehiliyekke qorokot, onna jamsyk bolu talabıtım, onton pomohunyuk soruksut, onton jiňnäk soruksut bolu talan ıllım. Anı aldangaş taptanan oloror kıhıl serige, Pepeläyevi utarı, taqsar as üyel obohun qarabıllyr, çurkin eterätin tılbasçıta bola oqson ıllım. Tahaqasçıt saxalar nuççalığı istibetter, qarabıl sallattar saxalığı bilbetter, tılbasçıt nada. Onton tümüger tiyen, össö, tıhınça toğu süübe tüet, süübe 5 üýerek jılıgar, anı çeçimagım oskolatıgar, 2 klas uçutala bola tüstüme bät, bili 5 klas üýerek binen. Beyni qayganar gamarınlığı kurduktu. Jiňer bollagana min sastylarym ol kemge onnoğar kıhıl sallattar bolanlar, serige ölbüttere, bahır buttara. Ordan qalbuttara biligin oğonyor bola sıljanlar, mana aqtaqtarına, Nikolay kihirgähtäbide, diyen küle sanıqtara. Kihirgähin etinne suwaq, oloğun onnuk. Oççotağı refkomlar, onton sovettar, bar, dolor, diyetiler bardaqqına, dolordoqquna satanar. Ardıgar ağayak sastaq, aanya taňaha saba soğuk, munkuk uol, sallıbıtın, jiye jona ahınan uyadıppıttarın dahin qayıqqıny. Tıhınça toğuz sürbe 5 sıllah köhün uçutal texnikumugar üýrene kiipdim. Burguçuyer burolaq kırakıy kıstık balagan ıllık solunan satı qaman tiyen, kien ayan artıgar kiipbit kurduk bollum. Pedagogический техникум 2 mendemeniger taqsat min toqtuu tüstüm. Sayıňy örebülkennetten körsübüt üýrenäççiler üýrbüttere sürdäq. Körüdüör ustun kekkelhe qamsa sıljanlar, revolutionnay ırgany ıllan ýergiheller. Bary migitten, ıraqtığı uoluttan, bıdan maany taňystaqtar, orduk jühünnäqter. Ontan anı bir klastan uhunuhun, çaçarqay soğuqtaq, körsüye semey körüňnäq nuçça kıha taqsan, min attıbınan naskıljiyan asta. Minje ıqsadym, manna itinlik jonlar üýrener bollaqtaryna, min sorunuwa da soğukpun, di sanatym. 2 gün egzamenleri tuttardım, barıta çugay bolan iste. Uçutallar qayqan kepseppitlerini hittim. Ontan migin 5 klas üýrektäq kihini, 7 klaska teňnäq 2 belemneni kurska ılbyttaryn bilemmin, sanam küühürde. İnternaka tiýbipin oğlar olus üçgäýdik körüstüler. Maňnaýgy kehebitten 2 Stepany, Kulichkin onna Efremov, yksa dogordahyn kebistim. Maňnaýgy jylym Saskatygar Texnikum tabarysty suutun predsedateli oňoron sohuttular. Suutum çilenlere bary migitten ürdükü klaslarga üýreneller, komsomolestar, orduk saýdylaqtar. Berädegi keher, kohaganlyk üýrener ogolarga behigi julannaq jommut. Tıhınça toğuz sür baltasıl bütütündeki bir kehe, Taras Mesnikov diyen, üksübütütten ağa sastaq,
Öyünen, onna küühünen barыбытын bahyar ütüe kihi talaannaaq ырыahıt. Qohaadna soruyun ere, qayağı dorduk soruy erebit, diýete. Ulahın bagyy uopsa yostoolu tula uonça wol olara tüstübüt da, kim tugut albytynan qohan soruyan surdurgahan bardybyt. Baltara çaskeriňe bolat taraspyt, agyň ere, diýete. Oyon tura agy bolla. Min iyebin naha aqtasıljar bolamyn, iye diýen qohany soruyan ispitim. Onu bara qayqatylar. Bu innine qastasıl ustata kimde bilbetinen elbe qohany soruýbutum. Qayqabyttarga ýüremmin min qohamyn imnim topsara sitere sırıttım. Onton bir migitten ürdükü kurska üýrener. Çolban sorunalga 2-3 soruýuta taqsıbıt wol qohamyn ular sanylat. Çolban eljen beren baran toğara mehe eppekke sılcıbıt ebit. 2-3 ıy ahan tığınça toğuz süýbe sette syl olunýutugar. Bir sarsırda texnikumar tiýbitim. Dogottorum üýeren aýmalaha körüstüler. Dogor, en qohanyň çolbanga taqsıbıt. Bu bar, deheller. Körbütüm, kırjyk, min iyem beçättemmit. Olus da dolguýdum, üýürdüm, jollondum ete min onna. Üýeriň oğlar, kıra da saňa kıýyga üýerer boluň, beýagatin ahan, dogottor gutta tustargar. Eti syl min komsomolga kirdim. Kamnatçı törüttäg, uopsastyba ületigar ulgum, üýeregar öçügey diýenler kandidatska istaha suwak çilieninen bıha ıllılar. Üýeregim bıhygar appa uňurdagy sette klasstag oskolaga sahatylyn uçutala bola sırıttaqpına qotugu ıççat diýen komsomol opkomun qahytygar ülega ıllılar. Bıratım afsenti uluska sette klahy büteren kiren internatka oloror bolla, min kamnastaq kehi çahnay ılga bardym. Ikkien kıttıhammıt mopır tohunan kıraky piyesany tılbastatybyt. Kymga onna beýem qotugu ıççapbar, kıra qohannary, ıstatyalary soruýtur bollum. Kılgas kapsänleri emie soruýtalybynda beşäkke berýekbin jolaýabyn. Üýrenebin, onna ülelibin. Omnulammyt oğlary suuttubun, onna soruýabyn. Barıtygar bireme haýda gara kösten iher. Aray tuguda gymmat kihi melji solota soğuk bolar diýen ulu Lev Tolstoy söpkede eppide ebet. Tığınça 900 süýrbe agys syl kühün komsomol opkoma migin Moskwaga jurnalistika institutugar üýrettere ıtta. Kenniki istoriya professora bolbut Vanya Romanowy, onna oskolaga kirelik sastag oğlary ýitige biller ülehet bolbut Luba Kornilovany kıtta argystastym. Tahagas massynatyn temir suolu, ulahan korattary saspytygar an maňnay körütelen, oççotagy olus ereýdäk 36 honuk ayannan Moskwaga ulahanlyk sylayan jüjeýen tiýdibit. Ol eräri nöňe sarsyrdatygar Lenin mavzoleýigar bardybyt. Tramvayga olar batybut, ulahana, türgene, tyha uha sürükete bert. Mesnitskay ulustanan saty bara turdubut. Sotaru jonu toktatan, bihigi Vladimir Iliçka bardybyt, söpke hebit tuwa, diýen ýytabyt. Moskwa jono eýagasty gyan bereller. Tiýdibit ebet, ol kurduk. Gün agabytyn körsömmüt. Sasput tokary kenik restlerin toloron olororgo, bögatylbytyn berbitdi sananlybyt. Küspüt oqput ebilinne, öýbüt sürekbit syrdada. Min tiýekber diýeri institutu musluobuyata ularyan qalbyt, migin ılbatylar. Argystary manallah öýrekderiger kiýdiler. Min qaýyrbyn bilbekke tola ergen qallym. Onton meňe qaňalastan sokon kursuga öýrene syljar Nikolay Platonov diýen kihinen sirdeten tiýemmin. Ikkis Gosudarstvenный universitet pedagogiçeskay fakultetin nuçaly seksiýetyn tılga onna literaturaga addeleniýetigar köpdöstüm. Soraq küler, soraq sögör. Bir mestege 11 kihi egzameninan kuotuhar. En orta üýeregiňde soğuk, bostoy ereýdenime dehiller. Min örü ýaraksybapyn, taqsa tönnen kire turabyn. Egzamenňe ere köňüllän, min tuttarym diýbin. Köňüllätiler ebet, uhugar tiýen. Nediýeletden orduk bara egzamenlary sen ortatuk tuttartan baramyn. Bütehekber matematikaga tiýen umsa goruýa tüstüm. Akkastabytlaryň bildim da narkomproska süýren tiýemmin.
Kıro muktar salaların salayar kalyada diyen bert eder olus kördöök tabarıska kötön tüstüm. Коммунистической партия национальный политикатыгар кытаанахтык эренер буоламмын. Манны кыраак дойдуттан оннук эрейденен келбиппин үөрехтен матардылар өрүһүй абыра диэн көрдөһөн айманным. Кихим эмиэ да күлэр, эмиэ да бииргэ ытаһыах курдук аһынары биллэр. Олус ыксаама саха омуннаах уолчаана диэтекини. Онтон көрдөһүүгүн маннык суруян бараңҥын кассационный комиссияга киллерен биэр, уонна үс конугунан келээр диэте. Көмүскэһиэң дуо эн миигин онно. Оттон көмүскэһээретер буоллагым дии. Уоскуй, карагың уутун сотун доҕоор, хоту дойду корсун уола. Эппит кемигер тиийбитим иккис университет студияна буола түспүдебиппин. Ол киэһэ үөрүбүттэн халлааҥҥа көтөн хаалыахпын, арыычча туттунан сырыттым. Онтон за Лениным диэн университет хаһыатыгар Исдебрей Якутии диэн айаным очеркатын суруйбутум бэчээттэнэн, Якут предства үрдүнэн сэҥээрилээх киһи буоллум. Москваға үөрэммит үс сылым саамай үөрүүлээх өйдөбүллэрэ. Крупская, Луначарскай, Семашка курдук Владимир Ильич Ленин чугас доҕотторун көрбүтүм. Уонна кинилэр норуокка этер дириң кэрэ тылларын истибитим. Ону таһынан билден турар отчотоогу улахан суруяаччылары Владимир Маяковскайы, Демьян Беднайы, Всеволод Иванову уонна да атыттары барыларын чугастан көрдөгөн эһиттэгим дии. Оттон комолтолоох өттүм. Атакпын тоһутан балыыһаҕа сыттым. Доҕотторум барахсаттар нуучча эйэҕас сүрэхтээх уолаттара кыргыттара, күннээҕи лекциялары уочаратынан соруян аҕала тураллар, уонна өссө студ профком көмөлөстө диэн балачча харчыны аҕалан биэрдилэр. Кэнники билбитим бэйэлэриттэн хомуян бараннар профком туһунан албыннаан эппиттерете. Балыыһаттан тахсыбытым кэннэ биир хоско олорор уолаттарым Коля Воробьев, уонна Толя Трусов, ыйы быһа икки хоннохпуттан өйөөн сырытыннардылар. Үс сыл устата үөрене сылдьаммын, син балаччаны суруйбуппуттан арый боччумнаахтара болуоссакка санаа диэн поэмам эте. Аспирантурага хаалларыах курдук буолбуттарын буолуммакка, эмиэ үөрэгин бүтербит Любовь Корнилованы кытта дойдубар кэлэммин издательствоға уусуран литература редактора буоллум. Ити барыта үйәң арыттан ордук кеманнара өттүгерете, оттон отчотоогу доҕотторум мин сүрэхпэр мэлдьи эдер буолан үөрэ көтө сылдьаллар. 2-10 сыл. Тыһынча 932, тыһынча 932 сыллар. Суруяр идебин тыһынча 933, тыһынча 942 сыллар икки аттыларыгар жигнээхтик саҕалаабытым быһыылаах. Ия диэн хоһоонум маҥнай бэчээттэн сэтте сыл буолан баран, быһах угун кыстыммат диэн маҥнайгы кэпсээним кыракый кинигэтэ тахсыбыта. Онтон ыла сылтан сыл утуу субу ситим быстыыта кэпсээннэр 10 сыл хоһооннор эҥин диэн чараас кинигэлэр тахсыталаан истилэр. Михаил Юрьевич Лермонтов биһиги кэммит героя, Ванда Василевская кустук, Всеволод Иванов мүн төрөөбүт дойдум диэн кинигелерин сахалыы тылбаастаабытым тагыстылар. Николай Погодин саалаах киһи, уонна Иоганн Шиллер таптал уонна уодаһын диэн драмаларын тылбаастаабытым Чокускайга саха театрыгар турдулар. Ити 10 сыл устатыгар суруяаччы болбут саамай улахан жолбунан аагабын, Себескай суруяаччылар маҥнайгы сиестеригер Максим Горькайы кытта көрсүбүппүн. Платон Алексеевич Оюнускайы кытта чугастык билсибиппин. Уонна саха Себескай литературатын маҥнайгы 5-6 эдер суруяаччыларын кытта тэҥнээх доҕор буолан бииргэ үлэлээбиппин. Тыһынча 934 сыл муус устар сүүрбэ үс күнүгэр литературнай тэрилтэлэри уларыта тутар туһунан партия кин комитетін уурааға тахсыбыта. Максим Горькай баһылыктаах бүтүн союстаагы терьер комитет оҥоһуллан литература берт элбэх тус-туспа араас терилтэлэрин барытын ысысырыс үрдүнэн биир союзка түмэр, уонна Себескай суруяаччылар бүтүн союзтаагы маҥнайгы сиестерин ыытар туһунан сөдү улахан суолталаах үлэни ыыппыттара. Суруяаччылар маҥнайгы сиестерэ тыһынча 934 сыл атырдьак айын 18 күнүгэр аһыллан баран
Балаган айын маңнайгы күнүгер диери барбыта. Саха сереттен делегаттар Платон Алексеевич Оюнускай онна мин этибит. Сиес ахыллыын балтара час иннине союстар желергер тийбитим тахыржа Джон бөҕө мустубут эте. Бары Максим Горькай аахарын көрөн кинини эҕэрделээн хаалар баҕалаахтар. Джон быыһынан аргый саҕарыҥнаан инники кэккэҕэ киирэн турдум. Онтон параднай аан тэлэччэ ахылларын кытта иһирдьэ көтөн түһэммин кирилээһинэн өрө сүүрэн тахсан саалас саамай инники кэккэлэртэн биирдэстэригэр олоро түһэн аттыбар биир местени белемнии охсон кэбистим. Саала дьонунан туолбутунан барда. Платон Алексеевич келен «Олуста инники жолурхан киирэн кэбиспиппиттүү, доҕоор» диэн баран аргый олорунан кэбисте. Президиум остуолугар 2-3 эре киһи олорор. Өр соҕус үөрэ долгуя көһөтө олордубут. Онтон Максим Горькай сэргэхтик сэгэтчи туттан эдердик дэгэтчи хааман президиум остуолун диэки иһэрэ көстөрүн кытта саала иһэ бүтүннүү өрө түллэ түһээт ниргердээх ытыс тыаһынан оргуйбутунан барда. Алексей Максимович Горькай сиэһи аһар умнуллубат дерин тылын этте. Партия киин комитетын аатыттан Жданов эҕэрдэлээтэ. Бу маннык сиэһи биһигиттэн большевиктартан атын ким да кыайан мунньар кыаҕа суох диэбитэ барыбытын партияға дерин макталынан кен туттуунан сырдык үүрүүнэн өрүкүттэ. Сиес устатыгар Максим Горькай үс төгүллээн тыл этен, сиес кыттыылаахтарын барыларын, ордук биһигини, саҥардыы сайдан эрэр литературалаах норуоттар суруяаччыларын. Элбэкка харахпытын аста, үрдүкке үчүгэйгэ үүрэтте, кереҕа кэскиллээххэ иитте. Тус батыллаах атын норуоттар эре суруяаччыларын курдук сананан тииппит дьоннор. Биир сомоҕо себеске литература уопсайын туһугар аян үлэлиир үрдүк эппеттээх дьон буоларбытын өйдөөтүбүт. Талааннар хаачыстыбалара норуот ахсааныттан тутулуга суоҕун, ханнык да кыра норуот суруяаччыта коммунисты сырдык идеялаах, аяр үрдүк талааннаах буоллаҕына төһө баҕарар уһулуччалаах суруйууну аяр кыахтаах буоларгар эреннибит. Норуот тылынан айымньытын, фольклорун, бүтүннүү баайы батталы айхаллыыр айымны курдук саныырбыт алҕаһын, литература үүнэригэр сайдаргар фольклор төрүт, селис, кырыс буоларын биллибит. Балаган ыйын биир күнүн киэһэтигэр сиес үчүгэйдик түмүктэммит үүрүтүн малааһына банкета буолла. Онно олороммун мин Платон Алексеевичка. Бараммыт Алексей Максимович илиитин итиитик боба тутан дора балаһырбут буоллар. Төһөрө жоллаах дьон буолар этибит, диэн ботугуруу олорбутум. Кини маҥнай буолумматаҕа, онтон балачча буолан баран соһуччу. «Чэ, кырдьык, барыахха» диэбите. Онуоха аны бэйэм жулайаммын. «Кэбиис» дии түспүтүм. Кини соҕотоҕун бараарыгыммытыгар барсыбытым. Ити туһунан мин биир ахтыыбар букурдук суруйбутум. Чугаһаан тиибиппитигэр Горькай сирэйдиин харахтыын хайдағара оҕолуу сырдыы мичээрдээбитинэн утары туран кэллэ. Аттынааҕы дьоннор арылла охсон биэрдилэр. Платон Алексеевич сүрдээх үүрүүлээхтик кэпсэтэ түһээт Горькайы кытта илии тутуһан ааста кини кэнниттэн мин килбигийэн ордук улаханнык. «Мординов, саха сириттэн» диэбитинэн Горькайга илиибин ууннум. Кини мен илиибин туппутугар кылгас тарбахтардаах кыра илиим кини кэтит сабарай ытыһыгар тиибэккэ хаҥас илиибинэн көйө тута охсон ыллым. Алексей Максимович сахалар биһиги эн суруйууларгын бэйэбит тылбытынан ааҕабыт. Эн саха саамай тапталлаах суруяаччыта буоллуҥ диэтим. «Хайдах курдук жолуй, хайдах курдук улуу жолуй» диэмэхтээте кини онуоха илиибин бобута тута. Онтон хайдах эрэ сэрэхтээхтик икки ытыһынан сарыннарбыттан таянан оргуй бүгээмэхтээн кэбиһэ долгуйбут куолаһынан унаарыччы уокайдаан сүрдээх эйэҕастик эбэн этте. «Табаарыс Мординов, табаарыс саха». «Да, улуу жол Алексей Максимович» диэн бараммын мин бөтөн турбахтаатым. Улуу үөрүү тапталлаах киһибит табаарыс Горькай. Уонна халбарыйбытынан бардым. Кини элиитин эмиэ мин санныбар уура түһэн ылла. Үс айынан ахсанньыга саха суруяаччыларын маҥнайгы конференциялара аһыллыбыта. Онно Платон Алексеевыһы барабылыанньа председателинан
Мигин киниэха солбуяаччынан талбыттара. Бииргэ өлелиир, кардарыта сылжыһар, бииргэ бултуур буоларбыт. Мин кинини дириңник ытыктыыр, таптыыр этим. Кини да мигин сөбүлүүр быһыылааҕа. Көнньөрдэҕинэ «Чукулай, мукулай» диэн ыҥырара, кыыһырдаҕына «Эн алыстаан эрэҕин, моһуораҕын көннөрүөм» диирэ. Чэ, ити туһунан мин хаста да соруян турабын. Күннер дьыллар ааһыталаан испиттерэ. Редактордар, тылбаасчыттар үрдүкү курстара диэн 2 сыллаах курска барбытым. Суруяаччы буоламмын онно соҕотох бэйэбэр туспа костонон олороммун, дьөгүөрэптэр диэн уһун кэпсээни, уонна оҕолорго аналлаах кыра кэпсээннэри суруяммын дойдубар конкурска ыыппытым 2 премиялэммиттерэ. Фашисттар ускайдааннар, Финляндия байдара Советской Союзка саба түһэ сылдьан бараннар, дөбөҥнөк хотторон, эйэни көрдөһөннөр сэрии тохтообута. Онтон, 1904 сыллаагы сайын Крымга Саки диэн суодалаах бадараанынан эмтиир курортка сырыттым. Ол кемге финскай сэриига бааһырбытын эмтене кэлбит эдеркэн лейтенааны кытта доҕордостум. Лейтенан биир киэһэ сымнаҕас холкумайгыннаах киһи ордук эр сүрэхтээх буолар. Оттон киңнээх харса суохталлаах өстөөх киһи үксүгар куттаҕас буолар диэн кэпсээте. Мин ону берке сөбүлээтим. Барыта үчүгэй эргиччи жол, үөрүү, төрөөбүт ие дойдубут ханнык томуннугар тулаайахсыйбытты туаккаһыйыы суох. Барыта эн дойдуң, барыта эн дьонуң. Онтон сарсыарда сита тура иликбитине соһомор сонун өрө күүдэпчиленен тагыста. Бөөлүүн 4 жааска немет сэриилэре биһиги дойдубутугар ораспонньуктуу саба түстүлэр. Житомир, Киев, Севастополь, Каунас куораттары бомбалаатылар, 200 тахса киһини өлөрдүлэр, уонна бааһыртылар. Лейтенан олоро түһэн таңныбытынан барда. Буоллаға ити. Финнер бааһырпыттара сите оһолигине неместери кытта сэриилэһэрим кэллэҕэ. Аны туох курорда кэлиэй, диэбите. Дойду сир бар дьон бүтүннүү долгуя, күүрэ, уордая, оргуя түстэ. Сэридиэн 1904 2 сылга тахсыбыт кениге биттен. Курортан тарқаһы буолла. Мен Москваға кэлэн 2 ый кэриҥэ олбуор иһинээҕи посттарга туруталаан бараммын, народнай ополченияға киирэхпин, атахпынан сыйыллан, Жокускайга төннөн педучилищаға саха литературатын учуутала буоллум. Үһүс 10 сыл. 1904 2, 1902 сыллар. Ити 10 сыл советскай народтарга барыларгар, ол иһигэр саха народугар маңнай наһа ыарахан, онтон олус үөрүүлээх кэм эте. 1904 сыллаагы сайын биһиги ие дойдубутугар немес фашисттарын сэриилэре ораспонньуктуу соһомардык саба түһэннэр 4 төгөрүк сыл устата, түүннэри күнүстери сэрии дирбиэннээх кэмигэр олорбуппут. Мөлүйөнүнэн каарыаннаах дьоммут өлбүттере, тыһынчанан куораттарбыт өлтүрүйбүттере, уонунан тыһынча колхозтарбыт, совхозтарбыт үрэллибиттере, ааган сиппет алжархай буолбута. Владимир Ильич Ленин коммунистической партията, Советскай армия уонна бары народтар күүстэрин бииргэ төмен, ага дойду улуу сэриитин салайбыта. Народ күүһүн бүтүннүү өстөөгө үлтүрүтэргэ диэн отчотоогу плакаттары билигин долгуя көрөбүт. Онтон 1904 сыллаагы саас биһиги албан ааттаах Советскай армиябыт фашисттар караңа күүстэрин үлтү рускаллаан, өстөөх сөһүргэстии түспүтэ, сирэйинэн буору хоруйбута. Советскай сир үрдүнэн кыйыы өрөгөй үөрүүтэ болбута, элээх олохпут эргийбите. Сэрииттен этэҥҥэ эргиллэн кэлбит буойуннары көрсүһүү баарэтэ, бар дьон саамай үрдүк үөрүүтэ сырдык жоло. Мин кыра быраатым Трофим Мординов билигин кырдьаҕас учуутал, бааһырдар даҕаны тыыннаах кэлэн меха умнуллубат улахан үөрүүнэ аҕалбыта. Эге төрөппүт оҕолоро кэлбит ийэлэр аҕалар, төрөөбүт аҕалара кэлбит оҕолор кэргэттэр үөрүүлэрин ким кыайан кэмэйдиэй. Оттон сэрии хонуутугар геройду охтубут дьоннор оҕолоро төрөппүттерэ тус бэйэлэрин хомолтолорун кыатана сатаан народ уопсай үөрүүтүгэр холбоспуттара. Итини ким барыта билэр, ол иһин мин уопсай тылынан этебин. 1904 2 сыллаагы көһүн биллиилээх учууталы Самсоновы кытта өрүс уҥуор, каптаҕай ходуһатыгар педучилище отун оттоһо сылдьыбыппын,
üre götö öydübün. Parfeni Nikitich baraqsan, iti ayagas maygannaq, olus jolurqa ülehit, ütüe kihe ete. Keni peduçilişşattan 5-6 ulahan olattarı, onuttan ere taqsan erer beyetin kıhın tamaranı, onna migin ilce, ottur teriyebetin komunan, olus kemçi, qobdaq üte ahı bulunan ölüyene örühü tuarata. Bestaq berigar taqsammıt appıtın köhöten oloror kemmitiger, min küelleri keriyen bir kırakıy çörköy kuhu ağallım. Ol buldu keni miinnän, ottan, ulahan temir solurga buharbıtın, onça kehi astına ahan barammıt, telegelaq appıt kennitten satı ayannan aymalaha turdubut. Kaptagay qoduhatın boroŋuyga bulammıt ignestibit erge ampardaq emeğerbit iççitek qotonnaq balagaŋa, uot ottunan uubahınan oloqsuyan kebistibit. Ügergehe körsöt öhürgene oqson yürtelän kebihek kurduk, sabıstыбыт saxa ötöge sergexsiye segelciye küle külümürdü tühergadılığınna. Otton tahırca qabız qaraŋa, im balay, ol kurduk qonommut sanabar saŋardı utuyan erdekbine Parfeni Nikitich, "Tamara" diyen köretçi ıŋırda. Da, turdum papa, diyen kız saŋata çağarıya tüste. Kaptagay geroydara oyon turuň, diyen oğlatları Uygurdan barammın, tahırca taqsıbıtım, qallan elin sağata saŋardı sohuktuya sırdan ererebit. Ohoqqa uot umayan tiginäte, solurga orguyan jigihidde tamarabıt asçıppıt ebit. Bep tetelinen suunan ahan qoduhaga kiirdibit. Parfeni Nikitich keriye qamanihen, samanan qayıtıqqa, diyebitinen, sügen iher qoturun alan, otu bert qol kutuk oqson saygıl jıppıtınan barda. Qotura uktun qotorgadılı. Kennitten min oqson sabırgattım da ulam qaallar qaalan istim. Uolattar emi oyom soyom oqson küöreleŋ nestiler. Tamaranı as belemnete balagaŋa argıy erde atarabıt. Beyebit tün qaraŋaga ispiska uotunan ıŋırsan taqsabıt. Birde min jommun kuotan ihemmin balagan ihiger kız. Dolgun kurduk kugunan, sürük kurduk çarılan, diyen ıllan çağararın istibitinen kiremmin. Tamara, en manna kuttanmakkın duwa, diyetim. Ol toqtan, diyen keni sohoya ihitte. Otton kolobur bilbet kihimeŋin keliyaga disanaŋın. Kelli nebet. Ol kurduk ikki nedele ülelämmit, ikki sirge süüne ulahan ottoru kebihen kebistibit. Birde Parfeni Nikitihi kıtta ikki yagan kepsetemmin, sürbetten taqsasıl ustata, kergenin kıtta örü etispeteğin min sohuya ihittim. Ol qayağıt tağanı qahanda alqahabat joŋŋuttuwa, diemmin jiŋe ügergi bulan ıyıttım. Alqahataqqa dağanı etihiya bırabat, alqahı eyenen baharsı qanada, diyetekini onuha bert qol kutuk. Otton kolobur, oğolar da tihen turdunlar, dibin. Ol toğa etihiyekterey kiniler, diyen anı kini sohuyda. Etihellere de bite bollar, buruydağı ikken boyuqbu de bite ini. Otton iye biri ağa atını kömüskestin, dibin. Ey hayaları buruydağın ağalaq eye biliyektere ebet doğar, diyen baran kini külen kebiste. İrennäh kergetler bula satı, toğtan barıtıttan etihiyektere. Otton eyläh kergetler toğqa barıtıgar söbelehen bir tılı buluqtara. Ol kurduk, altta oğonu üçügeydi giyten ulatınlaran, altta 10 sıl ustata birde de etispekke, jollaqtuk, eylähtik, birge olor buttara kiniler. İkki kere kihi, ikki aatta uçutal, Parfeni Nikitich, ona Nadezhda Evmenevna Samsonovtar, min deriňnik ıtıktır, taptır, gerestir jonnorum. Seri bütätin kıtta sotoru Nikolay Yakutskay bihikki, Suruyatçılar plenumnarıgar Moskvalatıbıt. Oçotağı ayan anıgıttan bıdan bıtan, ordu gereydäq ete. Sverdlovskayga deri qasta da toqtan tiiddibit. Toqtataq ayı kini. En kırjagas kihi manna olor. Min türt onum ete ebet. Onu manin bilen kelim, diyet, qannere bara oqson, tuaq eme sonunnaq kelen ahar. Sverdlovskayga emiye onnuk barbıta da toğare ör bolla. Aeroport oçotağı kıragas mas jetiger jon böga muhunna ügüstere bayınnaydar. Keli barı, Allahı, ıgıta simsi, sala kup kugunas. Ontan kihime misketçi bu bar bola tühet. Jığala kuhagan, manna qas konor billibet.
Попов bir kırakıy qohu ılan 4 argıhın kellerde. Mün oğonyorbun emie ıl diýeri kiren erdekbine anın sabınan kebiste. Jekıhı diýmekden baran emie kannere külüküççüye turda. Ontan emie bu bar bola tühen. Mikayan kelle qasta generallah diýebitin mün otça itegaýbetim. Ol kırjy gebit ete. Sağla ortotugar bir bölök bayannay jonlar kepsete turallar, külseller. Kihim keniler attalargar tohtan turbuta, onton sohutçölüger. O, itinnük tübelteni min emi körsen turabın. Ol manныk diyen örö çorguya tühet. Bayannaydar ortolorgar kiren, tugare kepsen jalkı hıppıtınan barda. Barı berke seňäreni hittiler. Onton miyaha kelen tugare saňarbıtın min olus sılayammın ağaybatım. Ol kurduk balatça ör saňata soğuk olurdum. Kini turda. Onton kihim, uňa örö uğunan kebihet, jonunan tolbut sağla kugunun ortotugar sohumardık, araatardan kiren barda. Anı min saňarabın tabarıstar, tohtuu tühün ere, Sverdlovskay. Behegi proletarskay revolütsiyabıt bir bastın sirjite tabarыс Sverdlov atın sügen turar, Korat aeroporda bolar bu. Onna baran iti haydagay. Behegi ikki saqa suruyaatçıta naharaq sirtan olu saray deneni hebit. Min argıhım tabarыс Mordinov kırjagas ataga gıljar, bukatın arıçça oloror. Bu haydagay. Kihibin tardığılan, toğunoktan, sakalı saňartan sin toqtottum. Namırıya tüspüt sağla össö küyüren küygünäte, onon manan külsüy bolla. Min argıspıttan abaran, kini aeroporttan komoyan, kıralan komuruysa tühen baran oskuydu. Onton nuharayan bardım. Töhör olor butun bolla, kihim sannıbıttan tardığılan uhugunlarda. Barıqqa doğar, dir. Qanna, dibin. Otton ıngırar, di. Kim ıngırar? Qanna ıngırar. Öydön körbütüm. Maňan qalattaq eder jaktar behigini, qaydaq ere semeydik ıngıra turar ebit. Batıhan baran aeroport načalnigin qohugar kiidbippit. Ikki oňuhullubut tapjaan oron ketehen turar ebit. Jaktar kolkutuk. Utuyun, diýebitinden taqsan erdegine Nikolay Gavrilovich ulahan bahıbanan uhutu xalla. Min sıtarbın terimmetinden bardım. Kine da sıtığ kurduk binsägin ustan ihen töttörü ketekson kebiste. Beyi, min Popovu ıngıran ağalammın behigi ılbıt qosputun kördörüyüm. Kini qohuttan arı yorduk bolbattua. Tört tögürük sıl tuqarı ahtan baran Moskva ulusalarынан qamar, suruyaatçıları kıtta körsüher üçügey da, yörüylek da ete. Ontan ıla soğurunan, qotunan, ilininen arğanan, kiň sirikeriydim, elbek jonu körüstüm, ügüskö yürdüm. Ol tuhunan, çebeyi. Tördüs uansıl. Tıhınça 912, tıhınça 906 sıllar. Iti uansyly higer min sirey beyebinen sılcıspıt, boçumnaq tügenlerim, Sebeskay suruyaatçılar bütün soyustağı 2 siyestere. Aziya onna Afrika doyduların suruyaatçıların konferensiyalara. RSFSR suruyaatçıların soyuhun oloqsutar bastakı siyestere. Tıhınça 934 sıllıaqqa Platon Alekseyevich Oyunskaydın sılcıspıt, magnaygi siyespitten, tıhınça 954 sıllıaqqa bolbut 2 siyeske dieri, sürbe sıl aspıta. Ititçelbek sıl ustatıgar bihigi iya doydubut, komoltonu dağanı, yörüyünü dağanı ügühü körsübüte. Sovetskay literaturaga ço sıhannaq öttün ıllaqqa. Bastakı siyehi salayan ıppıt Maksim Gorkay onna Jdanov ölbüttere. Uhulutçulaq suruyaatçılar Aleksandr Serafimovich, Aleksey Tolstoy, Demyan Bednay, Vyacheslav Shishkov onna da atıttar ölbüttere. Ağa doydulu seritiger 200'ten taqsa geň billilaq suruyaatçılar. Olihiger Arkadiy Gaydar, Yosef Utkin, Vladimir Stavskay, Yuri Krymov geroydu oqtubuttara. Magnaygi siyeske keneler barı üyere köte sıljalların öydätökpüne, meha keneler 2 siyeske soğuk bolbuttara komoltalaq ede. Etikem ustatıgar iya doydu ulu kıyıtıgar oloğuran sebeske literatura dağanı 2 siyeske ulaqan sitihilerdäq gelbüte. Ulu Gorkay magnaygi siyeske talan qaçыстыбата norot aqsanıttan tutuluga soğuk den uhulutçu derin esqohonna qatita oloqqa kiidbüte. Ol kemge literaturaga bukatın da billibet jonnor Bashkir Mustay Karim, Buryat Nikolay Damdinov, Avar Rasul Gamzatov,
Балкар Кайсын Кулиев, Саха Семен Данилов, Чукча Юрий Рудкао, Нанай Григорий Ходжер, Нивх Владимир Санги, Манси Юван Шесталов, икки сиеске Себескөй Союз үрдүнен кеңник биллер суруяччылар болан тийбиттере. Коммунист партиятын Ленинскай национальный политиката өргөйдөһүнүн арылхай көрдөрүүтэ эте. Ол агаяк аксааннаах Себескөй нациялар литературалара этичче улаханнык сайдыбыттара. Олус үрбүтүм мен онтон. Үөрүү комолто олоққа булкуха сылдаллар. Комолтону хотон иһиэкка үөрүүнү үрдете туруакканаада. Икки сиеске сакасыриттан Гавриил Вершников, Серафим Кулачиков, Владимир Новиков, Василий Протодиаконов, Николай Степанов онна мен сылжыбыппыт. Сиэһи Кремль улаханды барыһыгар сүдү суруяаччы Арыма Кырдьагас, Ольга Дмитриевна Форш аспыта. Кини биһиги Себеске литературабыт партия салалтатынан народ интерехигер үлелән, андойдуга сери соқ буоларын, эйе тургурарын, киһи аймақ бүтүннүү, жоллақтық олорорун туһугар сайдарын туһунан ордук белиетән эппүтэ. Ол сиеска Михаил Шолохов андойду үрдүнен тилие көппүт сыты кынаттаақ тылы эппүтэ. Кыраныса таһынаагы өһөмчүлээх өстөөхтөрбүт, биһигини партия туга этерин хоту суруяллар дииллер. Жыңар боллагана, ити жыыла ары ятынны көйдөнөр, биһиги сүрэхпит этеринен суруябыт, оттон сүрэхпитин биһиги сулус балыыр партиябыт, уоннон уроппут баһылыктыыллар. Ити сиеска болбатах, атын түгәңҥэ болан баран эмие ити кемҥэ Семен Данилов биһикки Москва гостиница фойетыгар Михаил Шолохов тахсан турарыгар тиеммит саха сиригер ыҥырбыппыт. Саха сире олус кере кең бай республика, онно эн бара сылдьарың буоллар, саха норуота төһөрө үөререте, мөлүөнүнэн сыаналаах алмас таастары икки тыскор томточчу кутан күлүмүрдетен көрө туруаккын баҕарбаккын дуо эн Михаил Александрович диэбиппит биһиги киниэхэ. Кини онуоха олус үөрбүтэ, сэҥээрбүтэ. Барыам, каяан да мин барыам онно саха сиригер диэбитэ кини. Өрүү саары санаамаң жин кырдьыгы кэпсиибин. Жиңнээх улахан дьоннор биһигиттэн быдан судургу, ордук аламаҕай буоланнар, бар дьон сүрэҕин мэлдьи сылыта, сырдата сылдьаллар. Саҥарды Михаил Александрович Шолохов хэтте 15 сааһын туоларыгар кини туһунан документальный кинени эмээхсиммин кытта көрө олорбутум. Ол кэмҥэ кыыһым үлэтиттэн кэлэн соһуйа түстэ. Ой, Миша Шолохов. Мин кыыһыран ардыргыы түстүм. Ол Шолохов хаһааҥҥыттан эйиэхэ Миша буолан хаалла, диибин. Суох, минэн Шолоховкын эппеппин, бэйэм Шолоховпын этебин, диэтэ кыыһым. Бэйи, ол кини хайдах эн бэйэң Шолоховың буолан хаалла. Ийэтэ даҕаны сирэрин хайгыырын биһигиттэн быдан бытааннык быһаарар киһи. Кыыһын омнуолаан саҥарыах курдук буолан эрдэҕинэ кыыһы этте. Оттон мен ити Шолохов уола Мишаны кытта Москва университетыгар 5 сылы быһа бииргэ үөрэммитим дии. Кинине тебине бэт, аҕатын эппеппин. Буоллаҕа ол. Мен сахам да дьоно билигин барыта билбэт Мординовтарын кыыһа. Уонна киһи аймах бүтүннүү сүгүрүер Шолоховтарын уола бииргэ булкуһан үөрэммиттер эбит. Ол буолар биһиги Себескейдер улуу Ленин быраатты доҕордуу оҥортообут дьоннорун сырдык жолбут үрдүк өрөгөйбүт. Тыһынча 900 бөһанагы сыллааға алтынньы маҥнайгы аҥарыгар Ташкент Коракка Азия онна Африка суруяаччыларын конференциялары буолуохтаах эте. Мин Советскай белемнир комитет членин быһыытынан урут хаһан да сылдьыбатах Ташкеммар ыкса киэһэ тиийдим. Аэропорт площадыгар тахсыбытым эргэ Москвич таһыгар икки аҕамсыйбыт нууччалаах узбек кэпсэтэ тураллар. Келбит комитет бар ханнык автобус терден сөбүн кинилэртэн ыйыттым. Таарыя бутабаарыһы эн таһааран биэре бэт, диэте нууччата. Самай сөп, ди оҕуста узбега. Москвичтаах узбек ханнары көтүөхтаах нуучча доҕорун аэропортка киллэрэн баран, төннөөрү турарыгар түбэспит эбиппин. Көтүөхтаах киһи хаалла, төннүөхтаах киһи миигин тейэн Ташкеннаата. Мин комитетым түүн үлэлээбэт эбит. Икки гостиницаға сылжыбыппыт сарсырдааҥа диэри хонон турар месте суох буолла. Киһим диэтигэр илдьээригыммытын буолумматым. Үһүс гостиницабытын көрдүү баран истебит. Аҕамсыйбыт киһиэхэ аараттан көстүбүт аргыс мин чахчыма хуоктаах киһи буоллум.
Sarsırdaňa diýeri aeroportka halbakkabyn diýbin. Kebis dogar batçoluhan korakka bir konor seri bulaýany bit. Meha da barykka bar ete diýir kini soçjak sabatak byhynan. Jokuskaytdan köppüppün biller bitin bollar diýen batu grubun. O oççoga rebil körsüýekler ete diýir kini. En toga biller bekke kelbikkini. Erge Moskvich etçetenäger budan salar habyt. Onna kenemmitten keleýbit kurduk tüňü ulusanan argy isyrjygynan istegine min dolguyan itirgen plaşpyn nelekeydenen kebistim. Kim hok diýir gadylygyna tühät massynatyn tuwara kalatan taharan ulussa kytytygar toktuu tüste. Masyna bu tuwara tuwra sytýdaga diýi sanatym. Kim töspün odulahan oloron. RSFSR deputaty bekkin bolbatdy. En onu meha toga etpetekkini. Any biheha gostinitsa nadata soq. Verkhovnay Sovetka barabyt diýebitinen. Kim Erge Moskvihin ulussa oňorga öttünen ergelenlere okson töttörü elerdi bitinen barda. Migittan ýyp batadagany. Sotoru bihigi Uzbek Soyuznay Respublikatyn Verkhovnay Sovetin jetin inniger tiýen qorus gyny tüstübüt. Kim hirjekillerät postovoy militsianerga tugar Uzbekty saňararyn kytta anaraňyta telefon ürdüger tühüste. Bert johonnaq jurnay jaktar bar bola okson. Min keler bin ketehen olur but kurduk. Bert ayagastik ikkis mendieki ıngırda. Min argyspar maktanan bahy balan ikken qardarıta astynyhan araqsan qallybyt. Jurnayı batyhan taqsammyn prezidium predsedatelin kilbennähken kabinetigar bar bola tüstüm. Sebiligin çay kaliga diýebitinen jurnay taqsan barda min kyrjyga kabinettan kilbigi ýagallym. Elbäkta raskos bar bolu ebät bu jyga onton bulan migin manna kilderen kebistektere ühü. Çepçeki kuhuwaqtaq çay agalbytlaryň ehen büterbin kytta jurnay kiren Sovetskay komitetçilettere правительственный дачага түспүттере. Biligin keniler Gafur Gulamga ıljytty olorollar. En onna byha taqsagyn du ebeter Gafur Gulamga syljahan baraňyň joňgun kytta birge daçaga taqsyhagyn du diýete. Min Gulamynan barar boldum. Kördöspüt sirber tierdi bittere Uzbek Respublikatyn narodnay paýata Gafur Gulam ünüläq saat saba ünen kebispit jetinin nigar taqsan köhöten turan ayqallabytynan anyn ahabattata. Koyutaby dylja dagarda tyly eppitinen kirerugestaq diýen körüste Anatoliy Safronov ostolga tiýen saňardy oloron erdekpine. Teňnehem du tugare elbän kolban ettegimdi. Sebeskay komitet 2 gün üleläte. Qasta Avtonomnay Respublikalar jonnara otjottatybyt. Bir gün Uzbek suruyatçıların sınyalan jeyleriger körsühüge taqsa sırıttıbyt. Bir ulahan suruyatçı onna gosudarstvenna ülehit min apparanan egarda tılın ette. Bihigi Sovetskay iye sirbit samay tımny kırayittan sılala hayanı toluyan samay soğuru onna samay iti Soyuznay Respublikalardan bir deriger Uzbekistan'a kelen oloror suruyatçı diyen attata kini migin onno. Atıttar emeye egardalehen etellere bulu diýemmin ketehen olordum. Atın eti soğuk bolla körsühü büte ogusta min tugu da qardarbakka kaldym. Irak sirge korgus kihi soğotogun sıljara qobdoq. Saqa siritten biremer gыстagym ebite bollar ete ogustien kemiger sübeliga ebite bolu. Sarsanygar yangi atçık koyar diyen urukkuta tuğda ümmedek etçetek koyarın biligin Uzbek narwatan yölsüten ölgem ünüläq jalgiyer kök kırstabıtıgar saňardy olaq suybut kolxoska taqsammyn je ayagym muňunan aratardan ayardım ebet. Tuğ barıta kemnäq kämeýdäq bolar ebit ete. Aziya onna Afrika suruyatçıların Taşkennaga konferensiyalara tınça 909 syl 6-njy sette könüger Navayi atynan teatrga ahyllybyta. Ol konferensiýaga 37 doýdulardan delegatlar onna 13 doýdulardan ıljytlar syldybyttara. Tus-tuspa delegasiýalar tuhannaq doýduların attara beçätdenmit loskuy kumagalar keçigerespitler. Meninni binäge 2 kekkege Nigeriya, Somali, Angola, Sudan, Tayland, Gana, Senegal diyen doýdular atlaryna aktym. Otton jonnora bary da negirke marynyrgadylylar. Aras doýdular ikkili üstü kihiläh delegasiýalargar baralargar tılbasçı kırgıtlar olor ustular.
Itaata aан doydu xannyk baҕarar tılınan kepseter ıççattaaxa bit буоллахпыт. Азия, Африка государстволарыттан келбит эҕэрдэлэри аахтылар, бары сэрии суох буоларыгар, эйэ туругурарыгар бу конференция сүдү суолтатын белиэтииллэр, киниэхэ үтүө ситиһиини баҕараллар. Табаарыс Шараф Рашидов конференцияны аһар тылын этте. Бир киһи хаампыт тыаһа бэрт араччы сырдырхаан иһиллиэҕэ, оттон икки улуу континент, Азия уонна Африка, кэти тиэнигэр олорор балтара миллиард киһи биир тэҥник үктэннэҕинэ сир дьигиһийэ түһүөҕэ диэтэ кини оолураты уустук оһуордарынан ойууламмыт курдук, ордук кэрэтиэн иһиллэр дириҥ ис-хоһоонноох этиитигэр. Биһиги суруйааччылар оччо элбэхпит суох, ол эрээри норуоттарбыт ааттарыттан саҥардахпытына кэтэхпитигэр мэлдьи балтара миллиард киһи тыынара илгийэн биллэ турар. Онтон икки континент эҥин бэйэлээх дьонноро эйэ, дьол, көҥүл улуу дьулурханын тутуһан утуу субуу этэн тыынан бардылар. Пальма мас үүнэн чалгийдэҕин аайы кини бары лабаалара эмиэ үүнэн үрдээн иһэллэр. Чэ, онон биһиги барын оруоттар хомолтону үөрүүнү бииргэ үллэстэн өрө үүнэн үрдээн иһиэҕиҥ. Бу Ташкент улуу конференциятыгар көрсүбүппүт курдук доҕордуу үөрэ көтө көрсүһөр буолуоҕуҥ диэтэ. Холобур Гаана суруйааччыта дьахтар. Бэйэтэ даҕаны Пальма мас курдук көнө эмигес көрүҥнээх Эфуа Теодора Саттерленд. Бу мунньахха Мухтар Ауэзов мигин кытта сэргэстэһэ олордо. Ити күннэргэ кини аатырбыт Абай диэн романа хасыһын эрэ саҥа тахсыбыт этэ. Дьоннор Абайы аҕалан киниэхэ илии баттатан баһыыбалаан бараллар. Оттон мин килбигиербин кистээн кинини кытта аанньа да кэпсэппэккэ дьиппинийэн олорбуппун кэмсинэ саныыбын. Ол эрээри улахамсык диэн омнуулуу санаабатах быһыылаах этэ кини дьиҥнээх улахан киһи. Сотору Москва гостиницаҕа эрдэ сарсыарда көрсө түһээт дорооболоһон баран, бүгүн Советская Россия хаһыакка эн үүт уонна күн диэн кэпсээниҥ тахсыбыт. Ону көрдүҥ дуо, эҕэрдэлиибин Табаарыс Мординов диэн мичээрдээн аспыта. Мин 14 Леночкам ол киһи кимин ыйыталаһан баран улаханнык үөрээхтээбитэ. Хайыай, кини аҕатын Мухтар Ауэзов бэйэтинэн билэрэбит буоллаҕа дии. Азия уонна Африка норуоттара инники кэскиллэригэр эрэнэллэр. Баран иһэр суолун билэр киһи бүтүрүйбэт, диэнэтэр араб өһүн хоһооно. Биһиги барар суолбут чуолкай, ханна уона тоҕо барарбытын билэбит, иннибитигэр көҥүл, эйэ, дьол күнэ күлүмүрдээн көстөр. Эйэ, көҥүл, дьол туһугар, бииргэ дьолуһан иннибит диэки баран иһиэҕиҥ күндү доҕоттоор. Шараф Рашидов алта күн устатаах арамнаабатах кэрэхсэбиллээх конференцияны ити курдук түмүктээбитэ. Биир тэҥник үктэннэҕинэ сири дьигиһитэр балтара миллиард дьонноох Азия уонна Африка суруйааччыларын үөрүүлээх түмсүүлэригэр кыттыспыт дьоллоох этим мин. Тыһынча 900 сыл ахсынньы сэттэ 13 күннэригэр Российская Федерация суруйааччыларын союуһун олохтуур РСФСР суруйааччыларын маҥнайгы сиэстери буолбута. Ол сиэске литература уонна биһиги билиҥҥи кэммит диэн сүрүн дакылааты Соболев уһулуччу табыкастаахтык оҥорбутун бары астыммыппыт. Саха сириттэн делегаттар Иван Гоголев, Николай Золотарев, Серафим Кулачиков, Владимир Новиков, Дмитрий Сивцев, Анастасия Сыромятникова, Иннокентий Эртюков уонна мин этибит. Серафим Романович Кулачиков съезд президиумун члены буолбута. Советская Россия литературата ол кэмҥэ 4 агыстус туспатылларынан суруллар эте. РСФСРга киирэр автономнай республикаларга проза бөдөн көрүңнэрэ, романнар, сэһэннэр, саҥардыы олохсуйан эрэр, онтон автономнай областарга, уонна округтарга литература уопсайынан да саҥардыы баар буолуталаан эрэр кэмнэрэ эте. Холобур маҥнайгы бөдөҥ суруйуулар Бурятскай АССРга Дон ый өлүүтэ сэһэнэ тыһынча 932 сыллаахха уонна Тумунов Куяр конуу уһугунна диэн романа тыһынча 904 9 сыллаахха тахсыбыттара. Биһиги сахабыт литературатыгарда эмиэ ити тэҥинэн эте. Ити сиэске саха литературата балачча элбэхтик ахтыллыбыта. Саха литературатын оччотоогу туругун уонна кини соруктарын туһунан Николай Золотарев тыл эппите. Сергей Боруздин биһиги Моисей Ефимов пыт оҕолорго аныр коһоннорун хайгаабыта.
Tatar suruyaççıta Fatih Kusni saskı kemi aktыбıta. Eduard Karlovich Pekarskay oňorbut saha tılın tılжытын Çuvaş suruyaççıta Pedir Kuzangay bihiräbite. РСФСР kulturatın ministre Popov tatar, başkir onna saha literaturaların, iskustovaların, Moskvaga barbıt dekadaların, Rossiya Federasiýasynyň ürdünen uhulutçulak sitihiler bollular diýibite. Nikolay Gavrilovich Zolotaryov РСФСР suruyaççylaryň soýugyny birabylyňyatyn çilene bolbuta, onna kini bihikki СССР suruyaççylaryň ühüs siýehin delegattary bolbupbut. Iti 10 syl ustatygar men РСФСР Верховный Soветин deputatyn, suruyaççy, ona tılbaşçyt byhytynan balatça üleläbit kemim etediýen üýere sanypyn. Ol eräri, saha Alban attaq maňnaýgy kommunistlaryň oloktorun tuhunan suru ýokpun, etikemge olus bagarar eräri suruybakka halbytym bar ebät. Aray Platon Alekseyevich Oyunuskay tuhunan kastada suruybutum. Kihi könnöri körbütügerere da üýere jollana tüher kihite, buka Maksim Kirovich Ammosov ebite bulu. Min kinini urut kastada raxtan körbütüm, onna birde Moskva ulusatygar körsön kepsete tühen aspıta. Onna da min olus ürbüdüm. Tahınca 937 syl musustarıgar saha asısır 15 sylyn tolbut üýrüläk munňaga bolbuta. Onna Emiliana Yaroslavskay kelbide. Kinini kıtta Maksim Ammosov, Platon Oyunuskay, Isidar Barakhov, Sergey Vasilyev, Stepan Arzakov, onna Popov ballara. Etikemge 9 sastaga Yaroslavskay, bytyga battaga kıratyk kyryktayan erer ete bolan baran günün ortotugar kүйhün ügenigar sıljar kurduk çegen çebdik körüňnäge. Bastan kini hatyly berbittere. Migin raqtağı bulaha saha seriger köske ıdan kebispite, diýete Yaroslavskay. Onna tiýemmin atyn tabarystary kıtta kүйhüm kıyarynan üleläbidim. Saha seremen 2 töräbit doýdum bolbuta. Saha ülehet jona min bratlarym bolbuttara. Behigi barbutyna revolýusiýa jylatygar saňa kıttybyt, saha ıçjat jona bu olorollar. Kini 2 elitin keňlik dallatçy tuttan baran beyete iten tahartabyt, saha maňnaýgy nürgün kommunistlaryň kolbu kuhan ılık kurduk, kiniler jeki jükkuyen kebiste. Min kördükbüne bu jon kuhagana soğuk partiýnay hebeskey ülehetler boldular ebät. Kiniler kalbaňnabat jiňnäq leninistler boluularygar behigi saha seriger köske sylжybyt bolşevikler sabydylbut oburgu soğus ebite bolu diýemmin min kön tutta üýere sanypyn. Üýrüläk munňak kennitten çay ihite bolla. Ol kemge argylaq, aýdanlaq, bankettar, malahynlar jolgo bolbat etiler. Çay kemiger meha tyl beren sohutdular. Tuga eppin biligin otçoy döbeppin. Aray Maksim Ammosowy, onna Isidar Barakhowy saha serigar baran ülelirgit bollar. Behigi töhere üýerer etibitden sanabutça soğus saňarbypyn, üçügäýdi göýdübin. Çeykennitten Yaroslavskay barda, sorok jon bir kosko taksan Krakovyak ünküni ünkülensegeýdiler. Baralarıttan uhulutçu orduk sergähtik, emigastik, Maksim Ammosov Aleksandra Cherepanovalyn Barakhov kirgene, ünkülüller. Min teýitçi baran Maksim Kirovichi taptyy köre turdum. Baraksan, saharbıt kiheräri, üçügäýdik tönküýlür ebit, diýi sanypyn. Kini onna tür denere saha ebit. Onton ünkü bıhıgar Maksim Kirovich meha sulbu haman kelen sannybar elitin urda oyon turdum. Bihigi kıratı kamsa tühüye gare, diýetekini. Bardybyt. Min dolguyarbyn bilen oskota tühäri gynnaga bolu döböňnük saňara oksubata. Ürdügünen migitten ere arıy ürdük bolan baran toloru ettäq sinnäq, köne uňuqtaq çegen çebdik kihi, kap qara ken qaraktarynan mendeki sandarıççı körütelän kebihe. Saňata soğuk argıy kekkelehe qaman iste. Maksim Kirovich, eýgin Platon Alekseyevich, miginnägar arıy kıra diýrete bät. En ulahana bikkin bolbattu, diýetim. Min onton bulan. Kihim ulahanyk sohoybut kurduk. Sür çapçaketik tora atyldan kebihe tohtu tüste. Tyy dogar, ama min kıramihin. Kini tagar bagas arıy köbütçü kihini bin dogar, diýetekini. Onna külbütünen settiye tüste. Çä kamsyqa. Körere literaturagat kırjyk iti en eppitün kurduk ulahanyk saýda ogustadu. Ebeter iti könnörü aratar omuna ebitedu. Mannağı ulahan ogonyor kıyıttan töber giyerin söbiläbe debät.
Behigili literatурабытын балачча сайынна дии саныыбыт эбээт, диэтим. Чэ, оччоҕо үчүгэй. Уонна ити эн бихигини дойдугар ыҥырдыҥ дуу. Ыҥырыбына бэйэҕит тахтыбаккут туа. Ахтыбыппыт ахтыбатахпыт иһин. Кини иннин хоту одууласпытынан саҥата суоххаампахтаата. Онтон эмиэ сэгэс гына түһээт. Партия саллааттара диэн буолабыт эбээт, биһиги. Кини ханна ыытар да баран иһиэхханаада. Мин дойдубун аҕынным дии туруоҥ дуо. Көрүдьүөстүк күлэ түстэ, уонна илиибин бобута тута сүр эйэҕастык. Чэ, хаһан эмэ син тииллии буоллаҕа дии доҕоор, диэте. Бэһис уон сыл. Тыһынча 906-12, тыһынча 907-12 сыллар. Бу уон сыл устатыгар. Улуу Октябрьскай социалистическай революция бөһөн сылын туолуутугар, уонна Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ сүүс сылын туолуутугар. ССКП кин комитета, СССР, уонна РСФСР Верховный Советтара холбоһон. Сиестер Кремиллääҕи дыбарыстарыгар ыыппыт үөрүүлээх мунньахтарыгар сырыттым. Тарас Шевченко төрөөбүтүн сүүс бөһөн сылыгар Украинаға, Шата Руставели төрөөбүтүн агыс сүүс сылыгар Грузияға, Максим Горький төрөөбүтүн сүүс сылыгар Горькайга, Аванес Туманян төрөөбүтүн сүүс сылыгар Арменияға сылдьыталаатым. СССР суруяаччаларын үһүс, уонна төрдүс сиестеригер, уонна РСФСР суруяаччаларын иккис уонна үһүс сиестеригер сырыттым. Улуу Октябрь бөһөн сылын толбут үүрүүлээх мунньаҕар, социализм улуу кыйыларын бөһөн сыла диэн дакылааты Леонид Ильич Брежнев оҥорбута. Кыраныса таһанааҕы 95 дойдулартан кэлбит ыалдьыттар, төлөннөөх эҕэрдэ тылларын эппиттере, Америка империалистара, демократическай Вьетнамга ореспонньуктуу саба түһэннэр, ити кэмҥэ алдьархайдаах сэрии үгэннээн бара турар этэ. Вьетнам үлэһиттерин партиятын киин комитетын бастакы секретара Ле Зуан эҕэрдэ тылыгар Америка империалистарын биһиги хайаан да өлтү сынньан дойдубутуттан үүрүөхпүт диэбитэ. Оттон Америка коммунистическай партиятын генеральный секретара Гес Холл эҕэрдэ тылыгар Америка империалистара ханна бараллар да барытыгар өлөрүү, алдьаты, содур быһы, араас ыырыы аргыстанан тиийэллэр. Америка биир да байыннай харабыла, танката, самолета, саллата, монополията, атын государстволарга суох буолуор диэри биһиги Америка коммунистара охсуха туруохпут. Вьетнам дьылата хайаан да өрөгөйдүөҕэ, Америка империалистара хайаан да үлтүрүйөхтере диэбитэ. Онтон Ле Зуан уонна Гес Холл ыгыта кустухан бараннар уураха турбуттара. Империалисттар аан дойдуну сабардары, киһи аймаҕы бүтүннүү туйаары, хараҥа күүһүнэн күн түүллэрин утары туруммут норуоттар, дохсун хамсааһыннара, үүрэр, үлтүрүтэр буолбутун мин онно илэ харахпынан көрөммүн, сүрэхпинэн таайаммын, үөрдүм, көттүм, өрөгөйдөөтүм да этэ. Онтон үс сылынан тыһынча 907 сыллаахха Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ сүүс сылын туолбутугар анаммыт үүрүүлээх мунньахха эмиэ Леонид Ильич Брежнев докладтаабыта. Владимир Ильич Ленин гениальный теоретик, социализм улуу сүрүннээччита буоларын тэҥинэн, тус бэйэтэ ухулуччу кэрэ курустаал курдук ыраас ойуччу эйэҕас киһитин белиэтээбитэ. Владимир Ильич Ленин ухулучча аламаҕай, үөрүнньэҥ майгытын, дьоҥҥо эйэҕас сыһыанын туһунан чугаһынан сылдьыбыт улахан дьоннор бары этэллэр. Надежда Константиновна Крупская кыра да саҥа ситиһиини Владимир Ильич улаханнык үөрэ көтө көрсөрүн суруяр. Үлө дьонун сүрэҕин, эйэҕас сыһыанын бэйэтигэр курдаттыы тардынан ыла сылдьар туох эрэ магниттаах курдук кэрэ киһи этэ, кини диэбитэ Максим Горький Ленин туһунан өйдөөһүнүгэр. Биiri кытта тэҥҥэ күлүөҕэ, иккиһи электии түһэн ылыаҕа, үһүскэ эйэҕастик саҥаран саннын имэрийбэхтээн ааһыаҕа, онон Владимир Ильич сабыдыалынан биһиги Совнаркомга көрдөөх доҕоттор көрсүбүттэрин курдук сылдьаммыт, үлэлиир буоларбыт, диэбитэ Луначарскай. Оттон ити кэпсиир үөрүүлээх мунньахпар Владимир Ильич секретаря Лидия Александровна Фатиева тыһынча 904 сылтан партия чилиэнэ, аҕуһун 9 сааһыгар сылдьан трибунаға берт сэргэхтик долгулдьуя хааман кэлэн, илииһи кытта биир кэмҥэ олорор, кэнини көрөр, кэни саҥатын истэр,
Kenini kıtta birge ülelir ürdük jolga bihigi teksibipbit. Ленин эдер ытчаты ититик таптабытын, саңа обществаны тутарга улахан эремнетин кенеха урбутун биһиги билебит, диэн сүр чордук этен эҥээрита турбута үчүгайда эте. Онон улуттан улуу сиржит уонна кереттен кере киһи Владимир Ильич Ленин бир ие дойдулаахтара, үөрэнээччилэре, кенин оруоттарын жоно буоларбыт биһиги советскайдар үрдүк үөрүүбүт, сырдык жолбут эбэт. Владимир Ильич ити тапталыгар, кини дерин эремнитигар сөптөөх жон буолар гына, үөрэ көтө үөрэнэн, үүнэн сайдан, үлэлээн хамсаан иһин, биһиги эдэр ытча тоҕолорбут, диэхпинэре баҕарабын. Алексей Максимович Горькай төрөөбүтэ сүүс сылын тоолуутугар анаммыт ысысырыс уонна ырысыфысыр суруяаччыларын барабылыаннятын холбоһуктаах пленумнара тыһынча 906 сыллаакка бэс ыйыгар буолбута. Семен Данилов, Владимир Новиков, уонна мин буоламмыт Москваттан барар суруяаччылары кытта Волга өрүс устун пароходунан Горькай куоракка уһуннубут. Максим Горькай эһэтэ Василий Каширин эргэ дьиэтэ музей буолан турарыгар сырыттым. Улуу Горькай оҕо саас диэн сэһэнигар олус тапталлаахтык ахтыбыт эбэтэ. Акулина Ивановна эмээхсин, бу дьэбир дьиэни соҕотох кинэрэ арый сырдатан сылытан олорбутун санааммын, уятыя сырыттым. Кыракый Алёша Волга кырыктаах эһэтэ Василий Каширин оҕонньор. Киһи буоллаххына маны эйиэхэ бэлэхтиэм диэбит эргэ истээх соно көхөҕө ыйанан турар. Билигин ол хараҥа хаҕыс эһэтээҕар буолуох, кини сиэнэ Алексей Пешков даҕаны суох буолбуттара ырааттаҕа дии. Оттон истээх эргэ сон кур бэйэтэ кубулуйбатах курдук турар. Советская литератураны төрүттээбит Алексей Максимович Горькай улуу айымньылара, үөлэр тухара эргербэккэ, энчирээбэккэ, киһи аймаҕы бүтүннүү үчүгэйгэ үөрэтэ, үүннэрэ үрдэтэ сылдьыахтара. Үтүө жулуурдаах үрдүк талааннаахтар өлбөт үөлэрэ диэн ити аата буолар. Владимир Ильич чугас доҕоругар Максим Горькайга дириң ытыктабылынан, тапталынан, уонна махталынан ааспыта ол кини сүүс сааһын тоолуутугар анаммыт үүрүүлээх мунньах. Ол мунньахха саха суруяаччыларын ааттарыттан эппит тылбын Максим Горькайы бэйэтин элбэхти көрбүт билбит кырдьаҕас литератордар Александр Жаров уонна Владимир Пименов сөбүлээннэр миигин улаханнык үүрдүбүттерин өйдүүбүн. Ити 10 сыл устатыгар сылдьыталаабыт ысысырыс уонна рысыфысыр суруяаччыларын 4 съездтериттен Михаил Александрович Шолохов аспыт, ырысыфысыр суруяаччыларын 2 съездтерин ордук чуолкайдык өйдүүбүн. Мен арыт интеллигенция проблемата диэни биһиги олус үлүннэрэ биттии саныыбын. Ленин партиятын эрэллээх саллаата буол, коммунисткын дуу эн, партията суоккун дуу, син бир. Бэйэҕин бүтүннүү туох бар күскүн барытын, дууһаҕын бүтүннүү норуокка анаа, кинини кытта бир ологунан олор, кини үөрүүтүн, кини кыһалҕатын тэҥҥэ үллэһин. Ити проблема судургутук баһаарылдан бүттэҕэ ол. Кырдьыга даҕаны, себескай суруяаччылар, себескай норуоттан үүнэн тахсыбыт интеллигенция сүрүн соруга этинтен туох атыннаах, туох мунаах сыйыылаах буолуоҕай. Биһиги бары себескай норуоппутугар, төрөөбүт ие дойдубутугар күспүт тиийэринэн көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт. Арай ол биирдии бэйэбит кыаҕа, талаана, ордуктаах, тииббэттаах буоллаҕа дии. Тарас Шевченко, Шота Руставели, Ованес Туманяны юбилейдарыгар сылдьытылаатым диэбитим. Украина, Грузия, Армения. Кенилер улуу суруяаччылара атын норуоттарга төрөөбүттер, тус батылларынан суруйбуттар. Бир кемге буолбакка урут койут олорбуттар. Онон үһүөн өлбөт үелеммиттер, аан дойду үрдүнэн аатырбыттар. Киһи аймаҕы бүтүннүү сүгүрүтэр сүдү суолталанан, хас биирдии омук бэйэтин хаан улуу суруяаччытынан ааҕынар дьоно буолбуттар. Ити тугун дьиктитэй. Дойдулар туспалара, урдустар уратылара доҕордоһууну тохтоппоттор. Ким доҕору бэйэтигэр булумматах, бэйэтигэр бэйэтэ өстөөх киһи буолар диэбит эбит. Агыс сүүстэн тахса сыланнара өттүгар төрөөбүт грузин Шота Руставели тиигир таҥастаах бухатыыр диэн улуу поэматыгар. Улахан көҥүл дьиэкэрген буолан олороҥҥут кэрэ намыын тылы этэн миигин кэриэстээриҥ диэбит эбит. Сүүс 69 сыланнара өттүгөр төрөөбүт украинец Тарас Шевченко
Барын ороттар bir жекерген курдук эйэлээхтик олороллорун түстään коһуйбут керес диэн коһоонугар. Бары сүрэхтэр ылдьыылара бииргэ холбоһоннор бу тыйыс үйэҕэ миэхэ сүгэһэр буоллулар диэбитэбит сүүс 14 сыланнара үттүгөр төрөөбүт Арменин Ованес Туманян ыраахтааҕы ыар батталыгар олорор норуоттар тустаргар долгуян суруйбут коһоонугар. Ханныктан ороот барыта жолго, көҥүлгэ, эйэҕэ жулуһар. Ол уопсай жолууру умнуллубат гына уоттаахтык уруйдаан коһуйбуттар эбит. Ити улуу суруяаччылар. Үс тус-туспан оруоттар тылларынан. Ол коһоонноро нуучча тылыгар тылбаастаммыттарын себиэскэй кэмҥэ биһиги дойдубут норуоттара, уонна кыраныыssa таһанааҕы сорох омуктар бэйэлэрин тылларгар тылбаастааннар, ити дьоннор киһи аймак бүттүүнүн уонна хас билдиин оруоттар бэйэлэрин туһааннаах суруяаччылара буолбуттар. Холобур, тыһынча 966 сыллааҕы балаҕан ыйыгар Шата Руставели төрөөбүтэ аҕыс сүүс сылын туолбут үүрүүтүгэр сылдьыһаары мен Тбилиси куоракка тииддим. Аэропорт дьиэтигэр киирэрбин кытта грузин корреспондент ойон кэлэн олордо оҕуста да булоккунуутун арыйбытынан этте. Ытыктабыллаах тойон ыйытарбын көҥүллээ. Хайдах тойон буолохсон хааллым, табаарыс, себиэскэй саха сириттэн кэллим эбээт, диэн соһуйа түстүм. Киһим миигиннээҕэр ордук соһуйда, бырасты күндү табаарыс, алдьар хайдаах алхастаҕыста. Биһиги ойон тураммыт илии тутустубут, санныбытын таптайыстыбыт, табаарыстаһа оҕустубут. Шата Руставели саха тылыгар тылбаастанан эрэр, диэбитинэн тиигир таҥастаах бухатыыры Семен Уруфов саҥардыы тылбаастаан эрэрин хотугу сулуска бэчээттээбиттерин сеппиттэн сулбут ардан таһаараммын аахпытынан бардым. Киһим магнитофон турупкатын уоспар туһаайа тутан кэбистэ. Биһиги үөрүүбүт, көтүүбүт, билсиһиибит, биһирэһиибит, өссө ордук сүрдэннэ. Шата Руставели юбилейэ буолуор диэри тиигир таҥастаах бухатыыр тоҕуһуон араас тылынан тылбаастаммыт этэ. Ааспыт уон сэтtä сыл устатыгар өссө төһөэмэ элбээтэҕэ дии. Саха тылыгар Семен Уруфов уһулуччу талааннаахтык тылбаастаабыта. Саҥардыы ааспыт тыһынча 962 сыллаахха тахсан Шата Руставели улуу айымньыта биһиги себиэскэй национальный культурабыт күн туттуута буолла. Элбэҕэй оҕолорбор сороҕун баҕар сэҥээрилээх да соҕустук кэпсиэмэбитэ буолуо. Ити үөрүүлээх өбүлөйдэр кэмнэригэр Украинаҕа, Грузияҕа, Армениyaҕа сылдьыбытым туһунан. Ону мен тапталлаах бэлэн буолум, намчы иэнэ кэмчитэбэт буоллаҕа дии. 610 сыл. Тыһынча 972, тыһынча 962 сыллар. Бу 10 сыл устатыгар мен ордук чугастык кыттыбыт түгеннерим. Саха литературата атын себиэскэй норуоттар литератураларын кытта ыалдьыттаһыыта буолла. Биһиги республика бытыгар ити кэмҥэ Нуучча, Украина, Башкирия, Киргизия, Карачаево-Черкесия, Тува, уонна Хакасия литератураларын күннэрэ буоллулар. Ону таһынан Хабаровскай, Иркутскай, Чита, Новосибирскай, Ленинград куораттар суруяаччыларын бөдөҥ бөлөхтөрө сырыттылар. Бары бииртэн биир кэрэ сонун үтүө дьон. Кинилэр биһигиттэн бэйэлэрин олох сирдэригэр тиийэннэр саха сирин, кини дьонун сэргэтин, ол иһигэр суруяаччылар тустарынан долгутуулаах, истиҥ тыллары эппиттэрэ. Онтон нуучча киэҥ биллиилээх суруяаччыта Антонина Дмитриевна Коптяева хотугу сардаҥа «Северное сияние» диэн үтүөкэн кинигэни суруян таһаарбыта. Уонча хонук иһигэр кини Жокускайынан, Алданынан, Алексеевскай оройуонунан, Мирнейнен, киэҥ да сирдэринэн эргииттэлээн сылдьан элбэх тожону көрсүбүт билсибит этэ. Хотугу сардаҥаҕа Овчинникова, Протопопова, Григорьева көстүтэлээн ааһаллар. Ол дьонтон бастакыларын мин бэрт өртөн дириҥни кытыктыыбын, иккистерин кытта үйэ чеппэрэ бииргэ үлэлээн күн аайы үөрэ көрсүһэн кэллим. Үһүстерин оҕо эрдэҕиттэн оҕоргуубун, оскуолаҕа мин кыыспынын бииргэ үөрэнэн улааппыта. Уонна хас биирдиилэрин туһунан биирдии да кинигэни суруйаммын Коптяева курдук толорутук көрдөрөрүм биллибэт этэ. Бэйэтэ дьахтар киһи буолан дьахталлары ордук табан суруйдаҕа диэхпин Сергей Михалкову, Семен Данилову, Семен Жиркову, Владимир Новикову уонна миигин бэйэбин даҕаны ахты талаана хартаабыта олус бэртердии.
Kini eder oğa sahın saxa sirigara harbuta. Buka onu olus aqtan kelbite da emi kömölöspüte buğulu. Bihigi jelähter, ıljıttar bıtıgar, nuçça suruyatçılargar. Jokuskay kayatın keteğenägi ras kırdalga körsühüteri bippit. Ol bıhıgar künnük urastırab bihikki, Kapçayevağa koratı üyehetten kördörörü kaya ürdügar ıngırdıbıt. Ederbitiger erbertere jon, oğonyor ükse onluk sananar. Kinini ikki liititten ılan kayanı örü qaman istibit. Anara argıspın bilbetim, otton beyem kırcıga dabantan çağaybytınan bardım. Antonina Dimitrievna, bihigi bagar en ikkiligar tolaru ulaq ıgas kurdu yastan qalıqpıt ebet, diyetim. Taqsıqpıt, diyete. Onuğa sette onugar tiye ilik, sergah, korsun jaktar kihi, örö joluruyan ihen. Qannıgın dehin, kaya ürdüger sin tiydibit. Kim kimiye horduk kömölös bütün meni çügaydy göydöbekka da kaldım. Kaya ürdütten keng tuymada konutun saňata soğar gitçe odulahan turan, astımıttı üyehatыnan baran. Çeh, jommutugar tönnüekka duu, diyebide. Etini barıtın, kotugu sardaňatygar kini miginnägar uonunan urtuktuk kepsäbit ete. Bihigi saqa suruyatçılara bebit emi elbähti gıljıttatıbıt. Kolobur Başkiriyaga, Kazakstanga, Moskvaga, Ulyanovskayga, Leningradga, onna datın elbäh sirderge joňňo. Min beyem sılжyspyt tügen tübelteler bitten, onu da soroktorun aqtabın. Tıhınça 912 sıllaqa saqa sısır bir hansılın tolbut yürüytün übülüye bolbuda. Onu oqa dogu hollan, ığmıyıgar, Başkiriyaga saqa literaturatın onna iskustuvatın günlerin ıppıppıt. Başkirskay ASSR nasionalnay kulturatın sitihite, bihigitten çaqçı ürdük boluqtaq, bihigini astınıqtara soğa demmin min isper jolaya sanı barbudım. Ol sığha bolbuda. Jiňnäq bırattır körsühüleriger, kim ordugun itegahen aqsan, küettehi, kürestehi soğuk bolar. Sebeskay norottar, barı bir iye doydulaq bırattır. Keniler nasionalnay kulturaların kördörsen körsühülere, jelähter onna ıljıttar opsay üürülere, qardarıta kereksehilere, ururqahılara bolar. Bihige artystar bıt, Başkiriya stolitsata Ufa korat bastın teatrıgar, üçügaydig oňabuttara. Irıhıttar bıt, bihige keng tayqabıt kurduk kere delegay ırılar bıtın ıllan kereksepbittere. Kuduhunyuktar bıt talanna qartınalarin bыстapkaga tururanlar ulaqanlık bihirepbittere. Bıhata, saqa literaturatın onna iskustuvatın künnere Başkiriyaga ulaqan sitihilähtik, ikköttütten istin üürülähtik aspıda. Agaya konugunan Başkiriya Народнай поэтын, biligin sotsialistiskay üle geroyun Mustay Karimı Moskvaga körsötüspütüm. Bihigi günler bitsagana kini Başkiriyaga suaq ete. Başkiriya Народа ehigini olus bihirän astynan qalbyt. Ottan ehigi Başkiriyana qaydaq sanatygyt, diýebit ekini. Barıta olus üçüge ete, aray bir ulaqan ete gaspara. Ol tuguy, diyen kini sohuya istibite. Onna en suaq etin. Anı tıhınça 960 syllaga balagan ayıgar saqa literaturatın künnere Kazakskay SSR-ga bollular. Bihigi tiýekbit sürbetçe konuk ennine Kazakskay SSR 60 sylyn tolbut übülöýün Soветskay Народ büttün brahanyyktabıta. ССКП КК generalnay sekretara Leonid Ilyich Brejnev tus beytinen ıljyttabıta onna barı Soветskay Народ tarattarıttanan Allah jonnor sılжybyttara. Ol kennitten bihigi tiýdäkbit. Başkiriyaga barsarıttan julaýbyt oňor, manna bagas je yksatyny diýekket. Soğuk onluk bolbataq, biheqa sebeskeyderge ubayga bırat sıljargar össö orduk jepçeki. Bırat gıybatın, satabatın, ubay beyte üretiyege, sübeliyege, kömölöhüyege. Başkiriyaga bihigi literaturabıt onna iskustuvabıt künnere etiler. Onon bihigi suriyatçılar, artystarbıt, ırıhıttarbıt, Kudohunyuktarbıt külükterinden soğustok kolkutuk sılжybypyt. Soğotogun çumpuran olaran ülelirge ýörenen qalan, suriyatçı öksüger eter tılınan möltöktüňi, köstör körüňünen köntörüktüňi kihi bolar. Ol eräri, kini bir üçüge ýörüttäg. Betin jonugar, suriyatçılarga kiýdägine, itaгаспin diyen senemmet ordukpun diyen ulaqamsybat. Qata bihigitten jiňnäq ulaqattaryň orduk sudurgu, eýagas jon bolallar.
Новосибирскайга тиеммит кайттарын олоруок курдук буоллубут, онтон салаяччыларбыт кемере кытта тугары кэпсэттилэр быһыылаах, бэр түргэнник барох сор буола түстүбүтта Алма Ата аэропордугар соһуччу тииддибит. Аны национальный таҥаһынан дäхситик таҥныбыт бэрт элбэх казах кэрэ кыргыттара айхаллаан көрсө тахсыах буолбуттарын сарсыҥҥа диэри тарҕатан кэбиспиттэр. Хаһы сэрэ көрсүһүүбүтүгэр ону ахтыспыттарыгар мин үөрэ түстүм. Көрөрэ, мин манна биир дэтэҕэһи булбакка сылдьыбытым, ону хата бэйэҕит этэн биирдигит. Самолеттан түһэрбитигэр Казахстан коммунистарын киин комитетын культурага отделын хэбиэдиссэйэ Исеналиев тоһуян дораабалаһа туран ыйытта. Хая Мария Андреевна хайдах олорор. Ким этерин билбэккэ биһиги бутуллан эрдэхпитине киһибит. Жешковская Маринан этебин, Кенилин Комсомольская осколага бииргэ үөрэммиппит, диэн быһаара охсон биирдэ да бэйэбит киһибит буола түстэ. Онуоха эбиитин салаяччыбыт Алексей Томтасов чугас тоҕоро эбит. Казах суруяччылара биһиги ыалдьыттарбыт диэн ааттаан хас биирдии бэйэбит ологун, уонна сүрүн айымныларын туһунан билиһиннэрэр туспа кенигени, паяттарбыт коһооннорун уонна прозаиктарбыт кэпсээннэрин икки аҥы үчүгэйкээн кинигэлэри барыта үс кинигени таһаартыы охсон тоһуйбуттар. Күннэрбит аһыллыыта Абай аатынан Казахской государственной академической театрга буолла. Дьон тобус толору. Президиумга киирэн иһэн түөрдэн алта сыллааҕата буолбут, СССР суруяаччыларын бастакы сиэстэриттэн ыла чугастык билэр киһибин Казах аатырбыт народной суруяаччытын Габит Махмудович Мусрепову көрсөммүн иккен тэҥҥэ үүрүстүбүт. Казах суруяаччыларын бырабылыанньатын маҥнайгы секретара Джубан Мулдагалиев күннэрбитин аста. Биһиги Софрон Даниловпыт саха литературатын туһунан кэпсээте. Хаһыа да буоламмыт тыл эттибит. Этербэр таарыйа манна Габит Мусрепов үрдүк талааннаах үлэлэрин ая олорор дии санаатарбын эрэ. Мин сүрэҕим мэлдьи Казахстан диэки тардыста сылдьыаҕа диирбин кытта ытык кырдьаҕастарын чиэһигэр ытыс охсунуута өрө ниргиэ түстэ. Кини да иэске хаалбакка хардары эҕэрдэлээн барыбытын махтаннарда. Аны түөрт бөлөх буоламмыт олохтаах суруяаччылартан сирдьиттэнэн Казахстан түөрт уобалаһыгар тарҕастыбыт. Василий Соловьев, Леонид Попов, Семен Уруфов, Анастасия Сыромятникова, Степан Тимофеев, Николай Босиков уонна мин буоламмыт хотугу Казахстанга Джескаскан уобалаһыгар бардыбыт. Бу уобалас туһааннаах туспата алттан промышленностаах. Сааспынан сабаҕалаан миигин шаахтаҕа киллэримиэх курдук буолбуттарын өһүргэнэ сыһаммын, дьоммун кытта балтараа километр дириҥҥэ түсүһэ сылдьан бараммын, олус астынан таҕыстым. Икки оройуон устунан аянныыбыт, барытыгар айхал үүрүү үрдүгэр сырыттыбыт, киэһэтигэр норуокко дойдубутун кэпсиибит, суруйууларбытын ааҕабыт. Сергей Шевков нуучча киһи төрөөбүт сахатын сиригэр төлөннөөх тапталын коһойбутун ааҕан чомолутара мин сүрэхпин өссө ордук сылытта. Аҕайах хонугунан бара Алма Атаға түмсэн бараммыт, бэйэбит сылдьыбыт уубаластарбытын ордук кайхааммыт, омуннаах өттүбүт оспуордаһа сыһар дьон буоллубут. Казахстан хаһыаттара бары күн айы саха СССР туһунан, биһиги туспутунан норуокка кэпсииллэр, суруйууларбытын бэшээттииллэр. Үчүгэйдэйте Казахстанга сылдьыбыппыт. Быраһайдаһар түмсүүбүтүгэр дьиэлээх уонна ылдьыт суруяаччылар икки өттүттэн элбэх итии эйэҕас тыллары эппиппит. Мин улаханнык долгуян олорбутум ол киэһэ. Олус үчүгэйдик сырыттыбыт биһиги манна Казахстанга диэбитэ Владимир Михайлович Новиков уурастыырап, исиһиттэн долгуян, манньыйан туран. Олус үтүө истиң дьон эбиккит эһиги казах суруяаччылара. Биһиги ис сүрэхпититтэн этэр дириң макталбытын тутан хаалыҥ. Доробай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ хас бииддии бэйэҕит дьиэк эргэттэргитигэр уонна айыр үлэҕитигэр. Бэйэбит туһунан эттэххэ, биһиги даҕаны куһаҕаны суохчоммут. Эһиги биһиэхэ кэллэххэтинэ, биһиги материальнай диэн ааттанар кыахпут өттүнэн, эһигиттэн будан мөлтөх буолуохпут. Оттон эһиэхэ истиң үөрүүбүт, тапталбыт, уонна махталбыт өттүнэн, биһиги даҕаны чахчы дэлэгэй дьон буолуохпут. Аны эһиги биһиэхэ кэлиҥ ыалдьыттааҥ күндү доҕотторбут. Бииддии тылынан оччо чуолкайдаабатаҕым иһин мин өйбөр сүрэхпэр, сүннүнэн ити курдук иҥэн хаалбыт эбит кини онно эппитэ. Кэлиэхтээхтэр эбээт быйыл сайын аны кинилэр биһиэхэ.
Sürekbit salas iyiyitinen, liyanabıt deley keretinen, noropbut nürkun ületin üyrütünen körsüökbüt bihigi kinileri. Tığınça 912 syl ımayın sağalanıtıgar Moskvaga, onna Ulyanovskay obalaska, saha literaturatın, onna iskustuvatın künnere bollular. Onna Gorokhova, Fyodorov, Gabышев, Tomtasov opsay salaltalarынан 500-тен тахса киһи сырытты-быт. Элбэх мендиэмэннээх Россия гостиница үгүс өттө биһиги буолан хаалбыт курдукпут. Туокканныгыннина Ленин мавзолейыгар сахан оротун атыттан Сибекки веногун ууран бараммыт, иһирдьэ киирэн Владимир Ильич аттынан аргый хааман аастыбыт. Мавзолейга мен аанмаңнай тыһынчы 900 сүүрбэҕэ сыллаахха сылдьыбытым. Онтан ыла бүйөһөн төт сылаастаҕа. Оччотоого эдер уолчаан билигин кырдьаҕа соҕонньор буоллаҕым. Ол устатыгар хас сырыттаҕым ахсын, син биир аан маҥнайгым курдук, дириҥник долгуйабын, дуухам чэпдигирэр, өйүм санаам ыраастыйар. Собескай киһи барыта онно Владимир Ильичи көрсөр, кини ытык кэриэстерин толорон сылдьарга бигэ тылын биэрэр. Оттон биллибэт саллаатуҥуҕар тиийэммит, аҕа тойду улуу сэритигар кыттыбыт дьоннорбутугар иккис фенокпутун уурдардыбыт. Ыамыйын түөт күнүгэр РСФСР суруяаччыларын бырабылыаннятын председателя Сергей Михалков бэйэтинэн ахан, биһиги Софрон Даниловпыт дакылааттаан, саха литературатын бүгүҥҥү туругун дьүүллэһии буолла. Саха литературата салгыы сайдан үүнэн иһэрин белиэтэн, кини аатыгар сылаас тылы элбэхтэ эттилэр. Ол киэһэтигэр литератордар Александр Фадеев аатынан кинжелеригер саха суруяаччыларын уонна рыахыттарын көрсүһүү буолла. Ухулуччулаах советскай поэт Владимир Солоухин саха литературатын сагаласпыт, Алексей Кулаковскай кохоннорун тулбаастаабытын аахпытын, уонна кини айымньытын биһирэн эппит тылын барымахтана иһиттибит. Москва суруяаччылартан хаста киһи ол иһигэр болот баатур сааскы дьыбардарын, берке тылбаастаабыт Дудинцев, олус ылыннарылаахтык дириң тыллары эттилэр. Аатырбыт Расул Гамзатов итиитиге гарделэн үөртэ. Биһигиттен Владимир Новиков уонна да атын суруяаччылар эттибит, уонна айымньыларбытыттан ааҕыталаатыбыт. Москваға кэлбит 500-тен тахса саха дьонуттан саамай кырдьаҕастара мин буолабын диэбиппэр саалаға наҕыллык күлэн суугунастылар. Отча элбэх дьонтон барыларыттан урут төрөммүн, саха советскай литературатын төрүттээбит Платон Алексеевич Оюнускайы кытта суруяаччылар бүтүн союстаага бастакы сиэстергэр сылдьыһар, Максим Горькайы көрөр, кинини кытта кэпсэтэр жолго тиксибитим диэбиппэр ытыс тыыһа оргуйа түстэ. Араатарбынан дағаны, ааҕарбынан дағаны аатырбатах киһиэхэ миэхэ хата онна кырдьаҕаһым тухалаата доҕоттоор. Ол киэхэ суруяаччыларга ыллаабыт аҕайа кырыахыттарбыт, берке ыллааннар биһигини улаханнык өйөөтүлэр. Саамай эппеттээх концертпыт Москва кин концертнай саалатыгар буолла. Москваға барыахпыт иннине искусство үлэһиттерэ онно илдьэр сүрүн нөмердерин манна толорторон көрдөрбүттерэ. Ону мен хобдохтуңу, тоңуйдуңу болсук диэммин испер комойо санаабытым. Арай доҕор, биллиилээх партийнай советскай салаяччылар, искусство үрдүкү талааннаахтара, норот бастың жоно, толору мустубут сирдеригер тиийеннер, биһиги музыкааннарбыт, ырыахыттарбыт, үҥкүһүттэрбит. Соһуччу киэркэйэ түстүлэрэ бэät. Утуу субуу сыанаҕа тахсаннар, бииртен иккис эбиибэрт, иккистен үһүс өссө чугай буоланнар, бар жоҥҥо айхаллатан ааһыталаан истилэр. Биирдии киһи буоллун, бие суоннуу дьон буоллун, хас саҥа нөмер аайы, чакытаатың да оҕокколором, урой айхал буоллун дии санаабытынан үөрүүнэн өрүкүйэ, жолунан долгуя олордум. Онтон концерт бүтэр түмүгэр норот бүтүннүү долгулжуян туран ытыс охсуунан айхаллаата. Келбиэннээх кең саала кэтит иене, буурхалаабыт муора курдук намырыян бара-бара, өрүтэ күүрэн нирили ниргия турда. Ол быһыгар онтон мантан сахалар маладьыстар диэн хаһыылар дуурайдылар. Саха худоохунньуктара үс үрдүк үөрүүлээх өбүлөйдэргэ анаан Москваға туруорбут быыстапкалара ухулучча хайханан РСФСР аатыттан атын Себескай республикаларга аянныр буолла. Кең сиргэ киирээт кэретийэн кэлэр жоһун жоҥҥо тиийээт тупсарына охсор чахчы талааннаах дьонноох эбиппит. Ыамыйын сэттэ киэһэтигэр Тимир суолунан Ульяновскайга аяннаатыбыт.
Сарсырда Ульяновскай вокзалыгар тиен эрдэхпитине музыка тохсун доргоона өрө таярын тагыста. Пионердар калтыстара уонна тутан турар гвоздика сибеккелере, вокзал инники эҥеригер икки кыһыл лентени тениччи тардыталаан кэбиспит курдук көстөлдөр. Партия Ульяновскайдагы обкомун бастакы секретары Кузнецов салаятчылаах партийный советский делегация көрүстэ. Белемнään турар элбэх массыыналартан биирдэригэр олорот Ульяновская правда хаһыты сулбу тардан ылан бараммын. Маңнай хайдахара соһуя бул кулла түстүм. Келин ылжыттаң Владимир Ильич Ленин төрөбүт дойдутугар диэн бөдөн кыһыл буукубаларынан хаһыты туора сахалы тылынан бэчээттään арылытан кэбиспиттер. Онтон бүгүн Ульяновскайга саха АССР литературатын онна искусстватын күннере сагаланалларын туһунан биллербиттер. Владимир Ильич Ленины кытта Максим Аммосов көрсүбүтүн саха АССР народнай кудуухуннуга ким оюлаабыт картыына табачааттаммит. Владимир Федоров алмастаах карай кырыылара диэн саха дойдутун бүгүнгү ологун туһунан улахан ыстатыйата тахсыбыт. Томтоосов, Журавлев, Попова бээлере үлэлиир туһааннарынан ыстатыялара уонна Семен Данилов мин нууччалыы тылым диэн киэҥник биллэр коһооно тахсыбыттар. Мин бэйэм даҕаны бэйэбит туспутунан берке сэҥээрэн ааҕан бүтэрбин кытта. Партия Ульяновскайдагы обкомугар кэлэммит иккөт түттэн эҕэрдэлэһэ кэпсэтии буолла. Ульяновскай ырысывсыр атын куораттарын курдук сылтан сыл ахсын үүнэ кэҥии турар куорат буоллаҕа дии. Ол эрээри кини аан дойду үрдүнэн ордук киэҥник биллэр киһи аймак үтүө өйүн сүрэҕин бэйэтигэр уһулуччу сүгүрүтэр куорат. Манна тыһынча аҕыс сүүссэтте уон саллаахха муус устар хүрбекки күнүгэр Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ. Тыһынча тоҕус сүүссэтте уон саллаахха Владимир Ильич төрөөбүтэ сүүс сылын туолуутугар Ульяновскай киин площадыгар Ленинскай мемориал диэн тутуу оҥһуллан Ленин музейя олохтоммута. Ön төһө да эдер кырдьаҕас саастаах. Ханна да олорор, кая да омук киһитэ буолбутуҥ иһин. Кими барытын ордук дириҥник долгутар. Эрге мас дьиэ Ленин уулуссатын бөһөн аҕыс нөмеригэр турар. Ол дьиэҕэ киирэр аан ойоҕоһугар манна Владимир Ильич Ленин олорбута. Тыһынча аҕыс сүүссэтте уон аҕыс, тыһынча аҕыс сүүс аҕуһан сэтте сыллар диэн суруллубут. Кини манна аҕыс сааһыттан уон сэтте сааһыгар диэри олорон Симбирскай гимназиятын тойгуннук үөрэнэн кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбүтэ. Эжийэ Анна Ильична Ульянова Елизарова өйдүүрүнэн Володя гимназиятыттан кэлээт бүгүн эппеттээбит предметтерин аатты ылбыт сыаналарын 5 темэхтэн аҕатыгар араапардаан ааһара эбитэ үһү. Бу муҥура суох эйэлээх, эйэҕас майгылаах дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн олуста үрдүк үтүө өйдөөх сүрэхтээх дьон буола утуу субуу улаатан испиттерэбит Ульяновтар алта оҕолоро. Анна, Александр, Владимир, Ольга, Дмитрий, Мария. Бары туйгун үөрэнээччилэр, бары нюргун революционердар. Элбэх оҕолоох үрдүк культуралаах ыал дьиэтин тэриэбэтэ толору уруккутунан тэриллэн турар. Дьиэлээхтэр холобур сааскы Волга көмүөл мууһун көтөҕөрүн көрө сылдьан бараннар. Сибилигин үөрэн көтөн киирэн кэлиэхтэрэ диэх курдук саныыгын. Барыларыттан ордук үөрүүнэн өрүкүйбүт, көлүмүрдүү күлбүт, сэргэхтик сэгэлдьийбит уонуттан тахсыбыт Володя Ульянов кэнники киһи аймах умнуллубат улуу сирдьитэ Владимир Ильич Ленин буолар кэскиллээх оҕо. Ол иһин тус бэйэҕар сыстыбыт кыра дайтэҕэһи, алҕаһы, сымыяны, барытын таһырдьа тэбэнэн киирэҥҥин манна аргыйдык дугуна хааман сэмэйдик сэрэнэ тыынан сылдьан бараҥҥын Владимир Ильич Ленини кытта биирийэ дойдулаах киһи буолбуккар, кини өлбөт үөрэҕэр үөрэнэргэр, кини ытык кэриэстерин толороргор үөрэн, ыраастыйан, сырдаан, будиэттэн тахсаҕын. Ленин билигин даҕаны тыыннаахтартан барыларыттан ордук тыыннаах. Коммунизм диэки уста тураары, Ленингэ кэлэммин ыраастыйан барабын, диэн Владимир Маяковскай саамай сөпкө да суруйбута эбээт. Үөрүүлээх өбүлөйнэй концерт Ленинскай мемориал улахан саалатыгар буолла. Аҕая конуктааҕата Москва махталлаах болгомтотун туппут, искусство мастардара уонна коллективтара манна Ульяновскайга өссө ордук тупсубут, сайдыбыт курдук көһүннүлэр.
Birdi jonu onna kollektivtары min soruyan attaabappın. Muzika, ırı, ünkü iskustuvaların bilbetereri, sığınahıt boğlasa tabıt, sığınata soğuk boğluğa. Mustubu jonu kördökbüne barı bihigi jommututtan üyereller. Min keniler üyerelleritten üyerebin. Onton suruyatçılar onna iskustuva jonu birdi bölöktörgö araqsan, tus-tuspa kollektivtarынан sırıttıbıt. Obalas tığıtın qaýstybatan ülehitteri garbara sılcıbıt jon, orduk uhulutçu üyeren astynan kelbittere. Oluqtaqtar da onnu qalbıttar ete. Ýymayın 9 günügar ulahan ardaq düşte da, bihigi bары kıyı brahınnigar kıttammıt, qaltarqay bolbut asfalt uğlussanan örqaman, kıyı monumenigar kerestebil vinogun uğrustubut. Semyon Rufov, Dmitri Kirillin, Nikolay Dmitriev, Vasiliy Solovyov kurduk erel jon, erçimnäq elileritten tutuhan, ögüs sıllar ustalargar elbäq sirge sırıttım. Kiheteger, Saha onna Ulyanovskay suruyatçılara, Volga ürühünen ustan ihemmit, paraxot kapitanın ıran Vladimir Novikov künnük uğrastırap töröbüt günün belietätibit. Tabulla üýerýäk kini kıyı brahanniga boluqtaq ımayın 9 günügar töröbüt bolan, 7-15 sahın Volga örüske körüste. Ol tuhugar min kenini ordukurgu, kiniha ımsyra sanabıppın, egardeber istinlik ettim. Paraxot sürüge öre ustan debiliten iher. Volga kıtılıgar turar Nijney Novgorod, biligin Gorkay, Korakka. Tığınçaq 306 sallaqqa Alexey Maksimovich Gorkay töröbüde. Ondan 2 syl bolat, eme Volga kıtılıgar turar Simbirskay, biligin Ulyanovskay Korakka. Tığınçaq 307 sallaqqa Vladimir Ilyich Lenin töröbüde. Andoydu barın rottara kenilerinden kön tuttan, kenileri taptan, üye saas tuqara eläqtik, jollaqtık olorollarun tuhugar. 2 sylı higer 2 uluqannaq jonu töröppüt Volga, 2 korattarın Ulyanovskay, onna Gorkay, 2 ardylara 2 süserekeriňe kilometr boluqtaq. Olihin nuççan orotun ırıtıgar ıllammıt, taptallaq iye Volga ustun, Ulyanovskaytan Gorkayga tiye, modun motordaq paraxot sürüge öre ustan debiliten bara turgoğun bagardım. Çağolar, könö, ülehit, üçügey sabiyeskay jon bola üýerenen, üýnen saydan ihin. Min manan jebüttüm.